tipeza kuti chiyambi cha zinthu zambiri chimene chidayamba ku dziko lapansi chinayamba mokhota pang'ono. Ndimafuna iwe ndine mama uno pamene tikupitirira kuyankha funso limeneli tiyambe kulowa m'malemba, komano pambuyo pa kulowa m'malemba iwe ukhale ndi chithunzi ichi. Chithunzi choyamba ndi chakuti dzikoli lili ndi tsiku limodzi. Pamene tili ndi tsiku limodzi, tsikuli limakhala ndi zigawo ziwiri. Timakhala ndi mmawa, timakhala ndi madzulo. Now, tikasata ndondomeko za mmawa wa Mulungu, anatiyikiranso nyengo ziwirizi. Chiphunzitso chimene Bible likuchitcha kuti njira yanga ndi imeneyi, Yeremiya chapter number 6 verse number 16. Poyamba chimenechi chikuonekera ngati ndi chigawo choyambirira koma chakummawa. Pamene chiphunzitso number 2 cha njira zatsopano, chimenechi ndi chigawo cha madzulo. Now, ndiye kuti mu doctrine tili ndi doctrine ya kummawa, ndiye tili ndi doctrine ya kumadzulo. Ndikhulupirira kuti m'bale wanga pamenepa uyamba kundimva mwatsopano. Mmene ndikufotokoza kuti mukufotokoza kwanga koyamba kuti maziko azipembedzo amene tidayamba tili ndi maziko amene anayambira njira. Zinthu zimene anthu anayika anthu osati zoyika Mulungu, zimene zinayikidwa ndi maprofesa, zimene zinayikidwa ndi madokta, zimene zinayikidwa ndi mamaster, amene amayika ma foundation. Ndiye tinanena kuti foundation iliyonse ili ndi source yake, komanso ili ndi origin yake, ili ndi foundation yake. Ndiye ziphunzitsozi tili ndi mitundu iwiri ya madoctrine. Doctrine number 1 ndi ya kummawa, doctrine number 2 ndi ya kumadzulo. Sono ndizovuta kwambiri kuti iwe ndine tiyambe kumvesesana pa chimenechi ngati mzimu wa Mulungu atapanda kutithandiza tikhala kuti zimene tikukambirana zinso tikupitiriza kuusa mapiri pa chigwa. Sizitithandiza kanthu koma zikhala zikuutsa mkangano kumatupi a anthu ambiri. Koma ine ndikufuna ndikupase chithunzi chakuti angakhale ndondomeko ndi dongosolo za chipembedzo cha Satana pofotokoza zikufotokozera za ziphunzitso ziwiri zimene zikupanga chikhristu ku dziko lapansi. Chikhristu choyamba chikuyamba ndi dongosolo la maziko akummawa, koma litayenda dziko kufika pa 12 koloko kudayamba kutuluka ziphunzitso zochoka kumadzulo. Tsopano Bible likuyesa kungofotokozera bwinobwino nkhani imeneyi. Ndi chinthu chimene chikufunika kuti iwe ndine tisakhale nacho motayika kwambiri koma momvesesa. Mukafika pa mfundo za kummawa, ngati njira imene Yehova adayika malingana ndi buku la Yeremiya chapter number 6 verse number 16, ichatawerenga ichi. Ndimafuna umuonenso Mulungu pofuna kupanga zinthu zake mu Bible, pofuna kuyitana anthu woti atumikire Mulungu, pofuna kuchita ndi njira zakezo. Mulungu sankatenga anthu akumadzulo, amatenga anthu akummawa, kuti amenewo ndi amene angayese kuunika ndi kulondoloza zina mwa zinthu zimene zingapange chiphunzitso cholondola chakummawa. Sono pamene tikufotokoza za kummawa, iwe usamve ndi thupi kuti koma ukayang'ana kummawa ndi kumene kuli choonadi, kumadzulo kulibe choonadi. Kumva ndi thupi, koma umve ndi uzimu kuti ziphunzitso kapena kuti madoctrine ali ndi kochokera kuwiri. Kochokera koyamba ndi kummawa, kochokera kwachiwiri ndi kumadzulo. Ndiye ndimafuna kuti tingoonanso kuti Bible nalonso pang'ono panzache kuchokera kummawaku
akuoneka ngati akukutchula koma mokhazikika pang'ono ndi pang'ono. Ndiye iwe ndine tiye lero tiyambe pa Genesis chapter number 2 verse yake ya number 8. Tione kuti kodi tikamanena za kummawaku kudali chani. Genesis chapter number 2 verse number 8. Verse number 8 ikuti, ndipo Yehova Mulungu anadzala munda ku Edeni chakummawa, momwemo ndipo adayika munthu m'mundawo. Kapena tibwereze kuti ndipo Yehova Mulungu anadzala munda mu Edeni chakummawa, momwemo ndipo adayikamo munthu adamuumbayo. Chinthu choyamba Bible likutiuza kuti munda wa Edeni ukukhazikika kuchoka kummawa, ndipo atamuyika munthu munda mwa Edenimo adamuyikanso kummawa. Ndiye ndimafuna kuti kummawaku usakumve monga mwa geography choyamba, ukumve mwa uzimu. Usakumve ngati dera, koma ukumve mwa uzimu, kuti zinthu zimene Mulungu anachita poyambirira, zimene zili njira zake za Mulungu, zikuchita sento ndi kuchita origin kuchokera kummawa. Ndi kuti munda wa Edeni unali kummawa, namuyika munthu amene adamuumbayo choyambirira akumuyika kummawa. Mukapita pa Genesis chapter number 3 verse yake ya number 24, ndipo anamuyingitsa munthuyo nakhazika makerubi chakummawa kwace kwa munda wa Edeni, ndipo lupanga la moto linazungulira ponsepo lakusunga njira yakumtengo wa moyo. Ndi kuti mtengo wa moyo m'munda mwa Edeni unakhazikika kummawa, ndipo akunena kuti panali njira yolunjika kummawa kumene kunali mtengo wa moyo. Now mtengo wa kumadzulo umene unali mtengo woziwisa zabwino ndi zoyipa utadyedwa, padafunika kuti akachinge njira yakummawa kuti anyamata awiriwa asapite. Pamene ndikumalankhula za kummawa, ndikufuna kuti iwe mbale usatayike pamene ndikuyankha za doctrine, kuti chifukwa chani ndimaopa kuyankha za madoctrine. Lero ndifuna ndikugawire kuti tili ndi madoctrine oyamba ndi wanthu oyambira pa njira, ndiye tili ndi njira za Mulungu zakale. Now pogawa kuti njira za Mulungu zakale, Bible lazigawanso njira ziwirizo ngati njira yakummawa ndi kumadzulo. Ngakhale lero lino iwe ndine undivomereza kuti tili ndi madoctrine akummawa ndiye tili ndi madoctrine akumadzulo. Doctrine zakumadzulo ndi ziti? Ndi zimene zichetima zitcha kuti zimachita chiwesternism, western culture, mmene chikhalidwe cha anthu akumadzulo achikunja chinayamba zipembezo. Usayiwale kunena kuti chikhristu chathuchi ku Malawi kuno chikuchokera ku western. Akhristu oyamba kudzaponda muno sadachoke kummawa, anachoka ku west. Basopo mbale wanga. Ndipo kagulu kameneka kakumadzulo kamene kanabweresa chiphunzitso kuno, musayiwale kuti makosana amenewa amachita pamodzi ndi Chigiriki. Ndipo mu Giriksi, Agiriki amenewa anali ndi milungu yawo. Mulungu wa Giriki usayiwale kuti anali Zeus. Ndipo kuchokera ku milungu imeneyi ya Agiriki amenewa achina Zeu, mulungu wawo amene ankadziwika bwino kwambiri wamkulu wa Agiriki amenewa amamutcha kuti Mercurius, amene ndi Zeus. Usatayike mbale wanga, tikhale limodzi. Ukapita ku skulu, kaya upita kuti kulikonse kumene weye mbale wanga ungapite pansi pa nthaka ino ya Malawi, sukapeza
kuti obweresa uthenga kuno ku Africa adachoka kummawa, adachoka kumadzulo. Ndipo ukapeza kuti sukulu zonse zimene zimayenda pamodzi ndi mafaundala a dziko lapansi akuphunzira kuchokera kwa Agiriki, ndi kumene kukuchokera mawu akuti theology. M'bale wanga, ukafika ku theology ko, mawu amene amakupatsa oyamba kuti walowa mkalasi amakupatsa mawu akuti sozo. Mawu akuti sozo mu Greek word ndi Greek word, komano amatanthauza to save or to heal, kapena kuti the holiness, kapena kuti upumphu. Now, koma mawu amenewa oyambirira akuti theology amatanthauza it's a study of heavenly being, kapena kuti a study of gods. Theology imatanthauza the study of gods. Now, tikafika pa mawu akuti theology, ndiye kuti tikumtenga munthu sopano amene akufuna kudziwa za Mulungu, mukumpitisa kuti akapange study za milungu, the study of gods, osati study of God, koma study of gods. Therefore, chifukwa chakuti theology ndi a study of gods, ndiye kuti kuthekera kwakukulu kulipo munthu kulunjika pa mulungu wina ndi kukampanga study ameneyo ndi kumuphunzira iweyo nkukhutira mwanjira ina. Akati the study of gods kapena kuti theology, ndiye kuti ayika chibalaliko kuti munthu ali ndi mwayi omakasankha mulungu amene angampange study ndi kukhutira naye kukonda munthu utausankha mulungu, utausankha college. That's why ma Bible college ku dziko lapansi ali ndi ziphunzitso, zikhalidwe, zichitidwe zosiyana, chifukwa theology is a study of gods. Kuchokera mu chimenechi, m'bale wanga, ndi mmene umandiona kukhala chete. Mwina ndingazuzule munthu amene wakapanga study kwa mulungu wina, koma tu yonseyi imene inapangisa zimenezi. Now Agiriki aja anayikapo sukulu, kuti sukuluyo munthu azikachita study. Ndiye theology, it's a study of gods, kapenda kuti study of a heavenly being. Ani osausa tili pa ulendo umene tikusendera kwathu, posachedwa tifika mulandu ukaweruzidwa na Mulungu, pamene mipingo miyandamiyanda ya ku dziko lapansi ikalira pamaso pa Mulungu, mayi wawawe, mayi wawawe, mayi wawawe, chifukwa anthu ambiri tidatsata zimene sizidali mawu a Mulungu, zimene sizidali Mulungu, tidatsata magods. Through theology, through ma college, aziphunzisi ophunzisa ku masukulu amatipangisa kuti tikapange study, tikaphunzire, tikafufuze za milungu. Nkutheka kuti ophunzisa m'makalasimu anaponya mulungu owona woti akadampange study ndi kupanga study milungu ina. I need to be careful. Osayiwala kunena kuti ma theology, masukulu aku dziko lapansi kumene kumakachoka ma doctrine, ma founder ni ma Greeks. Mukangotenga Ngiriki paekha kumuyika pano, mupeza kuti Ngiriki mulungu amene ankampembeza anthu amenewa, mulungu amene anthu amenewa amampembeza amamutcha kuti Mercurius. Nde Mercurius ndi kumenenso kukuchokanso kapena kuti Zeus. Iweyo kuti ukazindikire kuti ngakhale Baibulo lipolemba adalemba ni Magiriki, ukaona kuti tili ndi mayina a anthu akummawa, ndiye tili ndi mayina a anthu akumadzulo. Ukhumudwa kwambiri m'bale wanga tikayamba kulowa m'Baibulomu, umve zimene ife
tiri kuchipembedzo cha Satana ankatiuza kuti zidapotoka ngakhale m'Baibulomu Agiriki adayikamo milungu yawo, Agiriki adayikamo chiphunzitso chawo m'Baibulo mwenimweni. Anayesesa kukokerera kuti dzina la mulungu wawo uyu Zeus lipezekemo. Chifukwa cha ukawerenga mayina akummawa ukapeza kuti mulachina Eliya, ukapeza Yeremiya. Chifukwa kumeneko kuli mawu a Yahweh. Mayina akummawa kumakhala Yeremiya, Danieli, Hosea, Yai amachita signify dzina la Yehova mulungu wakumwamba. Now, ukayamba kutenga ya, ukapeza kuti amenewa ndi mayina akummawa amene mulungu adayikiza pakati pa anthu ompembeza mulunguyo. Ndiye kuti m'Baibulomu muziphunzitsomu tili ndi ziphunzitso zimene zinabwera ndi Agiriki, ndipo Agiriki watu adachita chotheka chilichonse kugwira Bible mpaka kuyikamo zoyika zawo. Lero ndikufuna kukuonetsa m'bale wanga zina mwa zimene Agiriki adayika m'Baibulomu pofuna kukweza Zeus kapena mulungu wawo ameneyi Mercurius. Sungamve chifukwa ukufunika ukhale pa chiphunzitsochi koma ndi mzimu wa Mulungu kuti ukamvese kuti kodi tikamanena za ziphunzitso madoctrine akuchoka kuti. Madoctrine amachoka ku theology. Ndiye theology yo tapeza kuti is a study of gods. Ndi akati gods ndiye kuti milungu yo ndi yambiri. Ndizotheka iwe osayima pa njira ya Yehova mulungu wakumwamba ndi kugwira mulungu wina, koma iweyo nkomaona kuti ukupita kumwamba. Pamene pambale wanga ndi pamene pamandipasa mawu akuti hambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu pakakhala kulira kuzigubuda pa chifuwa. Mayi wawawe munthu akalira chifukwa theology, the study of gods, ndizotheka kuti iwe ndine tikuyenda pa milungu ina, pa gods wina, pa milungu iyi ndi yambiri imene timakayipanga study. Chifukwa chake ukapita ku African Bible College ukapeza kuti ndi china achita kunenerati kuti African Bible College. Abusa ako degree, diploma, masters yawo adaitenga ku African Bible College ya wanthu pasoko. Ukachoka pamenepo upita akakuwuza kuti Assemblies Theology. Ndiye kuti imene ukayiyang'ana ukapeza kuti ndi Western culture ikuchokera kuti kumadzulo. The study of gods aliso zimene amakhulupirira. Ukapita ku skulu za Anglikani akakupasanso the study of gods ali ndi milungu. Ndiye kuti tikatenga madoctrine onse kutsogoloko uzipeza kuti kuli milungu imene ikukwawaza chiphunzitso chimene iwe walowacho. So ukandifunsa ine unditenge ngati munthu wobalalika. Sindabalalike m'bale wanga. Ndikuyang'ana ndi chidwi pa mtanda wa Calvary. Wandifotokozera momveka bwino Yeremiya chapter number 6:16 akuti ndikayima ndiziyamba ndaona kenako ndifunse njira zakale. Ndipo chisimikizo number 1 yakuti ndatayika ndi njira zatsopano. Chifukwa njira zatsopano zimabwera ndi magods. Kotero kuti munthu lero sanganika kamize kuti tiye ku college ndikachita study of gods ndizikachita study za milungu pamene Bible andika kale pa school. Mulungu andika kale pa school njira zache ndaziona zakale sindikusoweka zina. Ndipo njira yosamapanga munthu amapanga ndi mulungu. Koma mukapita ku school ku Bible college kapena kuti ku theology mumakhala kuti mukukatenga the study of gods, kukachita study za milungu yambirimbiri. So nene sindifuna nkachita study
migodzi. Kachite study milungu yambirimbiri. Yaja yoyamba lero. Yaja Ambuye akuthandize m'bale wanga. Tikunena za doctrine. Ndipo tikafika pamene pa m'bale wanga ndimafuna kuti iweyo ukhale pompo osachoka. Sono mmene timawerenga Bible talipeza kuti akunena za kummawa. Ndiye ndimafuna kuti uone choyamba kummawaku. Ndipo ukafika pa Genesis chapter number 11 verse 2 akuuza kuti ukapeza kuti tati tuwerenge Genesis chapter number 11. Genesis chapter number 11. Genesis chapter number 11. Pamene pambale wanga nimafuna tichite ndi verse number 2. Ndipo panali pamene anayenda ulendo kummawa anapeza chigwa cha Sinara. Ndipo anakhala kumeneko. Ndipo ananena wina ndi nzache, tiye tipange njerwa tiotche. Ndipo anali ndi njerwa naziyesa miyala. Na ukaona kunena kuti kummawa uja kutakhazikika. Anayenda napeza malo mchigwa cha Sinara, ndi mmene anayamba kumangamo nsanja ya Babeli. Pakati pa chigwa chopatulika ija Satana mdierekezi anayikako nzeru zokayikako pilala. Mmene sopano milungu yosiyana inayamba. Ndi kuma Bible likuuza kuti anayenda kuchoka kumadera ena, koma kummawa akukutchula. Ukapita pa Genesis chapter number 12 verse 8, Abraham anapita kummawa ku Bethel. Genesis chapter number 25 verse number 6, Abraham anatumiza ana ake kummawa. Ukafika Genesis chapter number 29 verse number 1, Yakobo amene ndi Israeli anakhazikika kummawa. Now, pamene patsopano ndi pamene ungayambe kuona kuti tiye tione tsopano buku la Exodo chapter number 14. Kuti tiyambe kuona chinthu china chimene ndikufunitsitsa kuti ndikamamaliza phunziro limeneli iweyo ukhale utandimvako pang'ono, ngakhale sindifikira muyezo wakufotokoza kwanga kuchitulutsa monga mmene Mzimu anachiperekera kwa ine. Tikupanga ndi timafuna Exodo chapter number 14. Exodo chapter number 14. Exodo chapter number 14 pamene pali mawu. Chapter 14 verse yake number 21. 21 ikunena kuti ndipo Mose anatambasula dzanja lake ku nyanja, ndipo Yehova anabweza nyanja ndi mphepo yolimba yakummawa usiku wonse naumitsa nyanja, ndipo madziwo anagawikana. Tikuona kuti Yehova poyamba kuchita ndi Mose akuchita ndi mphepo yakummawa. Koma osayiwala kunena kuti dzina lakuti Exoda sila original. Original ya dzina limeneli ndi Shamoti, kutanthauza kuti maina. Komano Magiriki pochosa dzina limeneli la Exoda, mawu amene akuchokera mu Chigiriki, Exodus ndi Chigiriki. Ndikuti tsopano iwe ndine kuti tiyambeno kumva kuti kodi anthu akumadzulo anabwera kudzawononga bwanji Bible, anabwera kudzasokoneza bwanji choonadi cha Mulungu, kwachosa wanthu pa chikhulupiriro cha njira yoyamba ndi kuyamba kuapititsa pa njira ina. Tibwera ku buku la Daniel kumene tikapezeko chinsinsi
cha zinthu ziwiri. Koma choyamba nimafuna tichite ndi mawu amenewa. Lero mu study imeneyi m'bale wanga pamene tikufika kumapeto aphunziro limeneli, mwina ndinene kuti iyi ndi dule ingatalike, koma ndiyambire pamene ndikufuna kuyambapa. Takhala pompo m'bale wanga tiyambe kuyenda limodzi za chiphunzitso ichi, kuti chifukwa chani ndimanena kuti ine za doctrine ayi ndikhale chete kaya doctrine ndazikambani ndisayankhe kuopa kusupula zilonda. Ndimapezamo zinthu ziwiri, kuti kuli ziphunzitso zakummawa ndiye pali ziphunzitso zakumadzulo. Ndipo ziphunzitso zakumadzulo zinabwera ndi ma-Greeks ndi achayina cha theology, the study of gods. Ndipo kuchokera mmenemu ndiye kuti milungu yosiyanasiyana inabwera kudzachita madoctrine ku dziko lapansi, zimene zinabweretsa the great controversy imene ilipo mpaka lero, mkangano waukulu umene timabuka nawo ku dziko lapansi. Mukamabatiza muzabatiza muzina la Mwana, ine iyayi mwabatize la Atate, ina iyayi muzingwanyika osachula chilichonse. Zonena ku zinabwera banji for the theology is the study of gods. Koma Yeremiya akutiuza kuti tibwerere ku njira yathu yakale. Ndiye iwe ndine tsopano kuti tikayambe kuphunzira mokhazikika za chikayiko changa pakumazuzula za madoctrine. Ndikufuna ndimvetsere kaye kuti kodi doctrine imene sidachoke njira nditi, ndipo opa kuti ndingayankhe msanga ndimakhala chete kukupatsa mwayi iwe amene udapita ku school of theology, the study of gods, the study of heavenly being. Uyambe wayankha kaye ndiwe, ine nkhale phe kuti ndizimvetsera. Tatiye tipite mu volume number 2-3. Ambuye alemekezeke m'bale wanga, pamene ndikupitiriza kuunika kapena kukuonetsera m'bale wanga kulingana ndi chidziwitso chimene Mulungu anandipatsa, tikayang'anizana ndi zimene ndafotokoza mu mtundazi, kusintha kwa ndondomeko za chimene inuyo kapena ine timachitcha kuti doctrine. Ndipo ndachifotokozera mozama mwa muyezo wanga kuchokera ku buku la Yeremiya, kumene timapeza kuti akuti tifunefunebe njira koma zakale. Koma ndimafuna kuti iwe lerolo mu audio iyi yachitatu yokhuza kuyankha funso lomwelo lonena kuti nchifukwa chani mumanena kuti simufunika kuyankha zinthu zokhuza doctrine. Ndimafuna ndikuonetsere m'bale wanga kunena kuti pakati pa olemba Bible ndi zochitika za Bible mwakhala muli mkangano waukulu kwambiri kuchoka kwa madokta, mafilosofe, maprofesa, mamasta, atumiki, anyengo zimene takhala tikuyenda, amene akhala kuyesayesa kulandira vumbulutso nayamba kupanga madoctrine zimene ndikuzitcha kuti njira zakale kapena njira zatsopano, nayamba kupanga madoctrine ochokera kummawa kapena ochokera kumadzulo. Mkangano waukulu m'bale wakhala ulipo pakati pa zimene inu ndi ine timakhulupirira ndi kuzitenga kuti ndiye ndondomeko za matchalichi, nkuyamba kunyozana, kukulirana mitima, nkumanena kuti ayi ife ndi amene tili odziwa kwambiri. Choyamba ndimafuna ndiyambe kukuonetsera chipongwe chachikulu kwambiri chimene chikuchitika ku dziko lapansi kulingana ndi madoctrine anyengo zimene tangofikazi. Nyengo zimene tili zino bale, kwauka madoctrine osiyanasiyana amene sakutitengera kwa Mulungu koma akutitengera kwa milungu ya mafano. Nditakuuza chinthu china
ngati chinthu choyamba mu audio imeneyi chimene chikupezeka pa Yesaya chapter 65 verse yake ya namba 11. Koma iweyo ngati uli ndi Bible ya Chingerezi utafunafuna Gideon Bible kapena Good News Bible, ikupatsa mawu amene ndikufuna kufotokozawa ngati chisonyezo chako choyamba kapena ngati umboni wanga woyambirira wa mmene Satana ndiyerekezi anapotozera zinthu kuchoka kwa anthu akumadzulo ku west amene anachita nkhondo mkalembedwe ka Bible pofuna kukakamizabe kuti aike zinthu zawo zachikunja, ndipo zimenezi ena adazilandira. 65 verse yake ya namba 11 ndiwerenga, koma uyesese iweyo upeze buku la Chingerezi chifukwa mawu ndikuwafunawo pa verse namba 11 mbuku la Chichewa sadayike, koma mu Bible la Gideon wapeza ndipo ndiwoona, komanso mu Good News Bible wapeza ndipo ndiwoona. Verse number 11 usalephere uwerenge, koma ine ndiwerenge mchichewamu ngakhale mawu ndikuwafunawo apa pasada wayike. Verse number 11 kunena kuti, koma inu amene mwasiya Yehova, amene mwayiwala phiri langa lopatulika ndi kukonzera mulungu wamwayi gome ndi kudzalira milungu waimfa zikho za vinyo wosanganiza. Mukafika pa verse limeneli m'Bible ndakuwuzaniwa akupasani kuti kwa mulungu God, mumva mawu amenewo olemba kuti God. Ndipo ndimafuna ndiyambe kukufotokozera kuti nchochititsa mantha kwambiri kuti zipembedzo zochuluka ku dziko lapansi zimene ndi zipembedzo, koma ndi zipembedzo za sataniki, koma zimatchula mulungu otchedwa Gadiyo, nkumapomboneza wanthu kuti akunena kuti God, nkumayika ngati silangi chiphunzitso chimene chinabwera kapena kuti doctrine zochoka kumadzulo, doctrine zoyambira pa njira zimene ndi zatsopano, si njira zakale zakhazikika zimenezi mpaka nakudzafika kwathu ku Malawi kuno. Chipembedzo cha Satana ndiyerekezi pofuna kumkweza mulungu amene tapeza kuti ndi mulungu wamwayi otchedwa kuti God. Pa verse number 11 m'Bible achizungu, mulungu ameneyi ndi God of luck, ndi amene anabweretsa doctrine yomauza wanthu kuti mulungu ali ndi kuthekera kodalitsa wanthu, ndipo bwerani kwa ine ndili ndi mulungu wodalitsa. Nazodzedwa azibusa nautsa madoctrine. Iweyo m'bale unaona kuti kuchokera ku mayiko azungu kumene ndi kumadzulo atatenga western culture adamkweza mulungu amene iwamwayi amene amatchedwa kuti God, ndi kumabwera kwa ife ndi kumadzapemphera ndi kumatiuza kuti God can do something, God can make chakuti, God kumagwiritsa ntchito mawu akuti God. Inu malinga ndi mabulutu anzanga nkumaganiza kuti Gadiyo mwina ndi American English, mwina imeneyi ndi American English yozama ija ya God. Nkumaona ngati akutchula mulunguyo, koma chikhalireni m'bale wanga anthu amenewa anali akulemekeza milungu imeneyi yamwayi. Milungu imeneyi yamwayi kuchokera mu chiphunzitso kapena mu madoctrine a chipentecost amene kudayamba kudzatuluka tsopano tizipembezo timene tidayambaso kugalaukira the origin Pentecost, ndi kuyamba kupanga tema church. Satana ndiyerekezi anakagulitsa mizimu ya mulungu wamwayi imene
ziwanda zimenezi zosogozedwa ndi mulungu otchedwa gadi, amene mu pronunciation yake pakumutchula amamveka ngati akutchula mulungu kwa inu akayimirira. Anabwera kuti filosofi yoyambirira kapena ukaswiri woyamba umene anthu olemekeza mulungu amene adachita kuma doctrine awo, adanena kuti tikuyenera kulalikira international mulungu ameneyi. Kotero tipite tikasinthe malalikidwe ndi zinenero za m'mayiko kuti onse okhala muzipembezo ayambe kumalemekeza mulungu ameneyi m'dzina la Chingerezi, chifukwa English ndi imene ikumbisa bwino mulungu ameneyi wamwayi otchedwa gadi. Now tita mpamene sopano timaona kuti kuchokera kumadzulo ukubwera ziphunzitso zomauza anthu kuti sitikufunika kumalalikira chinenero chakwathu koma tipeze the international language imene ndi English, kuti tikamalalikira aliyense azimva nawo. Chidali chabwino, chomveka ngati chabwino, koma inali doctrine yoka kuchoka ku chipembedzo cha Satana yosogozedwa ndi mulungu wamwayi. Ndipo tinaona kuti gadi anayamba kugumula mipingo yosiyanasiyana ku dziko lapansi, ndipo anthu ambiri adachoka machalichi awo kulondola machalichi amene akapemphereredwa mu dzina la gadi mulungu wamwayi. Ziwanda zimenezi zimakatenga chuma cha anthu ena, chuma cha ana a mulungu, nkumakachipereka kumamembala achipembedzo chimenechi. Vanthu vaja nkumaonadi kusintha mpaka gadi anakula kufikira kuti ku Malawi kuno mmene kunkayamba zipembedzo ngati living altar imene idalimbikitsa azibusa awo a dziko lonse la Malawi kuti asamalalikire chichewa koma azilalikira chizungu. Mmenemo Satana anapita kukagulitsa malonda a God. Tabwerani limodzi tipite pa African Bible College, pamene malecture ophunzitsa samatchula mawu akuti God koma amatchula mawu akuti God. Ndipo mukaona kuti gadi ameneyi akukula mphamvu mdziko, ndi amene anakabereka maprofeti ngati mzukulu wa gadi ndi kuyamba kupanga prophecy, false prophecy ku dziko lapansi, mpaka kuti chinthu chimenechi chinayamba kukula ana mulungu. Mmene tikufika pa chikatikati pakuti Yesu Khristu wasala pang'ono kuchoka pa mpando wachitetezero. Tisamalire kwambiri ndi madoctrine aku dziko lapansi amene Satana adalimbikisa nzika zosogolera mipingo ndi kuzipasa njira yoyambitsira mipingoyo koma atazikira mulungu. Osayiwala tinachulako mawu akuti theology, a study of God, mpingo wa mulungu. Pomapanga study ya milungu kuchokera ma theological schools, Satana ndiyerekezi anakagulitsa mulungu otchedwa gadi amene mukampeze pa verse number 11 ya Yesaya chapter number 65. Mpingo wa mulungu mmenemu zipembezo, ngakhale chipembezo chomwe chokha cha Pentecost chinagumuka kuchoka mu Assemblies of God, kuchoka mu mpingo uja oyambirira wa Pentecost. Ndikakumbuka ndikutchulirani mpingo wa mulungu okondedwa, anthu anayamba kuchoka mu zinthu zimene zinkaoneka ngati ndi zabwino. Anatuluka anthu ndikuchoka mipingo ija ya CCP, mipingo yathu ya Chipresbyterian, mipingo imene anthu ambiri anatuluka ndikuyamba kulowa, ndipo mulungu otchedwa gadi mundimvese kuchokera mu doctrine imene idakayikidwa ku ziphunzitso ndi ku makoleji aku dziko lapansi kuti anthu adziti gadi.
okondedwa, pogulitsa mulungu ameneyi, inu ndi mboni kuti matchalichi ambiri adayamba amene azibusa wake amalimbikitsidwa kulalikira Chingerezi ndi kumati pasapa gome tikumva kuti God. Inu ndine mabulutu wochoka mungwenya, mabulutu wochoka muzigwagwa, mabulutu opanda nzeru iliyonse wochoka kusigerege. Atatipeza nyengo imeneyo musaiwale uko kuyantonda, atatipeza anyamata amenewa ankatiuza kuti God can do something. God ali pano. Mulungu osazindikira ife tokha kuti anyamatawa akugulitsa mulungu wamwayi ndi feti, kapena kuti mulungu wamwayi ndi wobereketsa. Ana mulungu, pamene tikuyandikira kufika kwathu, ngalawa ikukocheza kudoko, pakufunika mpingo wa mulungu ulimvesese Bible latifotokozera ku buku la Yeremiya chapter number 6, kumene atiuza kuti mukayambe kufunafuna njira zakale, ndi akuti muyime mmenemo ndiye muyambe kuona nchani chikuchitika. Kotero kuti ine mtumiki munyengo ino ndikukuyimikani pa njira yakale, musadayambe kuyenda muone chikuchitika nchani. Malonda adayenda, tidamgula mulungu ameneyi, koma adachokera ku Bible school, adachokera ku theology. Ana mulungu, kufikira zipembezo zikulu zodziwika zidachita nawo tap that system ya Chingerezi, nkumalalikira zizungu pakati pa anthu osauka, nkumalalikira zizungu pakati pa anthu opanda kanthu. Adayenda mpaka m'matauni kupanga rent mashopu, utulusa anthu amwenye kwatulutsa mtauni mutidaona, kwatulutsa amwenye ndikupanga rent. Atakwera ngalawa zochokera pa Nigeria zimene zidayenda mphepete mu Africa kutulukira chakummawa. Okondedwa, zidayenda ndi kugulitsa malonda a mulungu otchedwa God, amene amamutcha kuti God of Luck. Muyang'ane m'Baibulo la Good News, muyang'anenso m'Baibulo la Gideon Bible, mupeza kuti ndi chipembezo cha anthu akumadzulo chimene chinabweretsa kutiyambiritsa mulungu ameneyi amamveka. Now, m'bale wanga, ndikamanena kuti doctrine ndi njira zimene zimayendetsa anthu kupita kwa mulungu, koma mmene kunabwera makoleji a Bible school ku dziko lapansi otchedwa mafiliology, amene Bible school amenewo, makoleji amenewa amene adayambitsa ndi Agiriki. Agirikiwa anali ni mulungu wawo amene ankafunitsitsa kuti amugulitse ku dziko lapansi. Ndiye mulungu woyamba kugulitsidwa pakati pa mayiko anthu osauka amene chinenero chawo si Chingerezi, ngakhalenso mayiko anthu olemera amene chinenero chawo Chingerezi, adayamba kugulitsa mulungu otchedwa God. Pamene Yesu wasala pang'ono kubwera kuti akachokenso pa mpando wachitetezero, ana mulungu, mutsimikizike mtima. Ambuye akutsimikiza kwa ine mtumiki, ndi kutsimikizanso kwa anthu ambiri ngati chenjezo mkati mwa audio imeneyi, kwa inu nonse amene mukumvera. Posachedwa pompa, a Yesu Khristu, mbuye ndi mpulumutsi, amene anafera dziko lonse lapansi nakakhala kudzanja lamanja la Atate, pampando paja adakhala paja, amapereka nsembe ngati kutetezera kuti dziko lisawonongeke, kutetezera kuti inu ndi ine tisamwalire lero, kutetezera kuti inu ndi ine tikhale ndi mpata wolapa asanabwere. Pampando wachitetezero wangosala pang'ono mpingo kuchokapo. Kodi akamachoka pampando wachitetezero umenewu, iwe akupeza kukamwa kwako ukulambira gadi. Bwerera kwa mulungu. Tabwererani kwa mulungu. Mipingo imeneyi tikungolowa ni ziphunzitso, ni madoctrine achabe.
muli zimene amakaphunzitsa ku makolejiku kuchokera mwa anthu ophunzira amene mukuzitama pasopi. Ana a Mulungu, Satana amayikiza chinthu chachabe. Ine ndi chikhulupiriro ndi umboni wokwanira kuchokera ku chipembedzo cha Satana chimene ndakhalitsa adandiphunzitsa kuti madoctrine ambiri tapatsa Mulungu wachilendo wopezeka pa Isaya chapter number 65 verse number 11, otchedwa kuti Gadi kapena kuti Mulungu wamwayi ndi Mulungu wachonde. Ana a Mulungu, mmene tikuyembekezera kufika kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu, koma chochitika choyamba kukhala kuchoka pa mpando wa chitetezero. Ana a Mulungu, pamene tikuyembekezera kuti asunthapo, tisamale ndi madoctrine achisawawa, tibwerere ku njira zathu zakale, izi zimene zangoyamba njirazi bwino. Ana a Mulungu ambiri akuonongeka ndi chifukwa chake mawu awa ndimakakamira ndipo sindimafuna kuwasiya. Ndithu tikakhumudwa tikakafika kwathu. Anthu ambiri m'bale wanga akakhumudwa tikakafika kwathu chifukwa tikazindikira mochedwa kuti tinatsata doctrine ya milungu yachilendo, ndipo amene anatitsogolera anafuna kutidyera ndalama, anafuna kutitengera katundu wathu, anafuna kutidyera zolima zathu, zoweta zathu, chuma chathu ndi thukuta lathu. Inde adatinamiza potipatsa Gadi, zoona galimoto tidaguladi, zoona minda tidapeza, chuma chidapezeka, azibambo adapezeka, maukwati tidapeza, adatipempherera m'dzina la Gadi, Mulungu wamwayi. Koma pamene tikufika kokocheza kuti tikalandire mphoto yakukhala mchikhristu, tikakhumudwa kuti tikulandira chilango. Kodi mukazindikirire mutafika pa khomo, mwayi ulipo lero. Ana a Mulungu, ziphunzitso zachikunja. Mpingo wa Mulungu, ndikadakonda pamene mukumvetsera ndi chidwi kuyankha tuku kophatikizani kuphunzitsa komwe, kuti ngati nkutheka tiyime njira yakale, koma tikafika pa njira yakaleyi tiyambekaye kuona, titukule maso, kudekha, usangomva ng'oma, usangomva madiramu, usangoona kuti pakuti munthu wasonkhanitsa masupika, uli hybrid, uli panasonic, chikumveka bwino, azika mwamba zimamveka kutali, nkuthamangira kumeneko kuti chali ichi ndi chimenecho. Iyayi, tiyambe tayima pa njira ndi kuyang'anisisa kuti kodi njira iyi, doctrine iyi, ndi njira zakale imene Mulungu adayikhazika kuti tiyendemo. Ana a Mulungu, ndimafuna ndiyambe ndikuchenjeza kuti tikuthekera kulipo kwakuti chipembedzo cha Satana pogwiritsa ntchito mtundu wa Agiriki anayesesa kuyikamo zinthu zawo zachikunja m'Baibulo. Tsono tamvera mwana wa Mulungu, chipembedzo chakumadzulo chinachitanso chinthu china chachiwiri choopsa kwambiri mu madoctrine athu, ndicho kusintha mayina. Undimvesese m'bale wanga, chipembedzo cha anthu akumadzulo chinachita chotheka kusintha mayina. Sono ndili pamenepa ndimafuna kuti iwe usatayike, timvesesane bwinobwino. Chimene ndikukukhazikitsira kuti usatayike nachi, ndikufuna udziona kunena kuti Satana mdierekezi anapeza kuthekera kokalowetsa mayina a milungu yachilendo m'Baibulo momwe, mpaka natidalemba imene inuyo ana a Mulungu amene mumapita ku Bible college, ku masukulu a theology, the study of gods, mumakapeza mayinawa, ndipo timayenda ndi mayina omwewo nkumatchula tunyadira, koma ali milungu ili Satana mdierekezi. Satana anachita chotheka kwambiri kuti akatisinthire zinthu. Sono ndisadafike kumeneku, ndikadakonda kuti iwe ndine titawerenga buku la Daniel chapter number 7 verse number 25. Daniel chapter number 7 verse number 25.
Verse number 25 ikunena mawu akuti nidzanena mawu akutsutsana ndi wamwambamwamba, nidzalemetsa opatulika awamwambamwamba, nidzayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo. Nkhani yosausa. Nidzayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo, ndipo adzaperekedwa m'dzanja mpaka nthawi imodzi ndi nthawi ya nusu ndi nthawi zina ndi nthawi ya nusu 3.5. Koma oweruza mulandu adzakhalapo, ndipo adzachotsa ulamuliro wace kuutha ndi kuwononga kufikira chimaliziro. Now, pamene tikuyandikira chimaliziro, Satana mdierekezi akuziwiratu kuti ulamuliro wace ukupita kokatha, ndiye wachita changu chachikulu kwambiri kugwira ntchito. Olemba buku la Danieli choyamba pa vesi limeneli akutipasa mawu akuti chirombocho chikadzafika, ulamuliro wakumapeto ukadzafika, udzayenera kusintha nthawi ndi nyengo, komanso udzasintha chilamulo. Pamveke pamenepo. Now, tikafika pa mfundo imeneyi yakusintha chilamulo, anthu ambiri timakhala opombonezeka komanso kumaganiza moperewedwa pang'ono. Ndimafuna ndikutsimikizire m'bale wanga kunena kuti mawu akuti adzasintha nyengo ndi chilamulo ndamene nthawi zina iwe mzanga wa chipembedzo changa Seventh Day umayang'ana mbali imodzi, umangoyang'ana kusintha nthawi kumene kukukhuza kusinthika kwa Sabata, ndiye unangoyima ku Sabata kokhako chibi chako, umawerenga masiku amene adzasinthire Sabata, mmene ufumu wa chirombo, ufumu wa chipapa uti udzasinthire Sabata. Ndiye kuti Satana mdierekezi analowerera kukhuza ngakhale chilamulo. Sumamvesa bwino. Tikanena kuti chilamulo, ndiye kuti timanena origin amayitcha kuti Tola. Tsopano mawu akuti Tola ndi Chiheberi. Ndiye mawu amenewa amayimira kuti chiphunzitso chochokera kwa Mulungu chimene chimatsogolera anthu kuza chilungamo cha kwa Yehova. Tola. Musangontenga Tolayi as a law kuti zathera pa law. Ayi. Tola ndi Hebrew word amayimira chiphunzitso chochokera kwa Mulungu. The doctrine come from God. Kana konza chizungucho. Hey, zibolobosha momwemo. Tola. Now, mukangotenga kuti chiphunzitso chochokera kwa Mulungu chimene chamezeka mawu akuti Tola, ana Mulungu, mukafika mu nyengo imeneyi yopweteka yotere ya mawu amenewa onena kuti Tola, ndi mmene tsopano timakapeza kuti pamene Danieli akunena kuti chizayenera kusintha nthawi ndi chilamulo, ndiye ana Mulungu, maka iwe mzanga wa Advent amene umatsatira bwino zimenezi, umangoyang'ana law yosinthidwa basi ndikungoyang'ana pa malamulo khumiwa, ukuyiwala kuti chilamulo ndi chiti. Chilamulo ndi chonse, ni malemba onse a Mulungu. Kodi zimene chirombo chapanga changosintha Sabata lokha kuti ukangokhala strict ku Sabata kokha? Satana wayika doctrine mkatikati mwa dziko, mwa ziphunzitso zathu. Ndiye akusintha Satana, sanangosintha Sabata yokha. Chifukwa chani? Tikanena kuti lamulo kapena kuti Tola, kumene kukuchokera mawu a chilamulo, timakapeza kuti chilamulocho ndi chonse
The whole Bible ndi chilamulo cha Yehova. Kazumveka zimenezi. Ndiye chifukwa cha chimenechi timapeza kuti Satana ndiyerekezi pofuna kusintha sadasinthe lamulo la nthawi lokha, koma anachigwira ngakhale chilamulo chonse kuchisokoneza kuti chilamulocho chikakhale chopombonezeka ku dziko lonse lapansi. Ndiye tsopano iwe ndine kuti tikayambe kumvesesa zimenezi, mchimene mu audio yachiwiri ija ndinayamba kukuonesera za mawu akuti Exodus, mmene tinayamba kupeza kusintha kwa origin ya Exodus. Ana a Mulungu, ngati inu ndine tingakwanitse lero kuyendera limodzi, ngati iwe ndine lero tingakwanitse kuchita limodzi, tipeza chinthu chimene chingatithandize pakumvetsetsa kuti ma doctrine akuchoka ku anthu. Koma osayiwala kuti mmene tikuphunzira zimenezi, chidwi chako chikhale pakubwerera kwa Mulungu ndi kuyima njira zakale, kuchoka mu ziphunzitso za shosholo za gadi, ziphunzitso za social za in the name of Jesus, in the name of Jesus, kumakuyikira US kumapetoko. Timvana tetidzilondolana limodzi. Na ndi ganizo lakuti chidasintha nyengo ndi nthawi chilombochi ndi kusinthanso chilamulo, ndimafuna kuti iweyo usayambe nkutayika, udziwe kuti ndi cholinga cha Satana kusintha cha chilamulocho. Na tatiye tione kuti kodi akamanena kuti lamulo lili kuti. Choyamba mukaona kuti buku la Exodo chapter 23 likuyamba kaye kuti chenjeza, kutiuza chimene pakamwa pathu sitikuyenera kuchita ndi mmene mawu a Mulungu akutithandizira potipasa tsopano nkhondo ija. Tate tioneni chapter number 23 cha Exodo, ndipo ukaona chapter number 23 cha Exodo, mwana wa Mulungu, masomo ako muyambe kuona kuti pamene tikunena kuti chilombocho chidasintha nthawi komanso chidasintha chilamulo. Inu anzanga achilamulo, mbali yayikulu mumangoyang'ana kusinthidwa kwa Sabata mwathera pompo, ndipo kwambiri anthu tikuyima paganizo lakuti chizunzo chiyamba chifukwa cha Sabata. Mpingo wa Mulungu tikazapita mozama tikapeza kuti chizunzo chiberekeka mkati mwa dzina la Yesu, chimene Satana anayamba kale kuletsa ndi chimene akuletsa lero. Mukapeza kuti sakuletsa Sabatayi ngati first priority, koma akuletsa kutchula dzina la Yesu. Mukawerenga zimene zidazunza anthu a Mulungu amene adapita kale mpingo woyamba, sudaphedwe chifukwa cha Sabata, unaphedwa chifukwa cha dzina la Yesu. Changobwera mkatikatimu kuti tsopano popeza tafika kumapeto, ndiye kuti zinthu ziwiri zikuyenera kusinthidwadi: nthawi komanso chilamulo. Now, kusintha nthawiku ndi kumene kukutibweresera Sabata. Koma musayiwale kunena kuti pamene tikuyembekezera kusinthidwa kwa Sabata zija tikuzitcha kuti National Sunday Law, mkatikati mu mawu apa Daniel chapter number 7 verse number 25, musayiwale kuti kumeneko akutipasa kusintha kwa zinthu ziwiri. Now, seventh day ndanzanga wonse tangoyang'ana ku nthawi kokha, ndikunena kuti iyayi abwera kusasintha chilamulo.
abwera kuzasintha nthawi. Zoona isinthidwa nthawi, koma tisaiwale kuti kuli gawo lina limene Satana anayamba kale kulisintha, ndiye chilamulo. Ndiye chilamulochi ndi chiti? Ndi mawu onse a Mulungu opezeka m'Baibulo. Ndiye chilamulo cha Yehova chimene Satana amayesesa kuchisintha. Ndiye lero mu audio imeneyi, mu uthenga uwu, mukuyankha uku kophatikiza ndi kuphunzitsa, ndikutengerani gawo loyamba limene linabisala ku madoctrine osiyanasiyana limene Satana analibisa m'Baibulo kuti nyenga ana a Mulungu chifukwa cha Magiriki. Agiriki anatipotozera izi mwadala chifukwa chofuna kuchosa dzina la Mulungu, kuyika mayina a milungu yawo. Ndiye target yawo yofuna kukweza mayina a milungu yawo. Ndi amene sopano anayamba kusintha mayina a anthu ochokera kummawa amene Yehova adapereka mayinawo kwa ana a Mulungu, kumene dzina la Yehova limamveka, dzina la Mulungu wathu limamveka kuchokera kumapeto a mayina ana a Mulungu. Pamenepa tiona kuti chilamulo chikusinthidwa koma pang'ono-pang'ono. Ndichonso chimene chikutenga ngakhale maganizo akulu kwambiri, maganizo a madoctrine ndi otsogolera kukapanga kuti chilamulo chija sopano chikaoneke kuti chikusintha mtundu wina, koma mkungoti bisira uku nkuti tukulira maso ku National Sunday Law yokha, kuchilamulo kapena kukusintha nyengo ndi nthawi. Koma tikuyiwala kuti kusintha nyengo ndi nthawi sikukubwera kokha, kukubweranso ndi kusintha kwa chilamulo. Ndiye part 1 ya phunziro limeneli tipasane mmene mayina, mmene Satana mdierekezi anachitira posintha mayina a anthu aja ochokera kummawa amene Mulungu adayamba kuchita nawo osati ku West. Ana Mulungu, Satana mdierekezi anayesesa kutisinthira chilamulochi, koma gawo loyamba la chiphunzitso cha mmene chilamulo chidayamba kusinthidwira kudzafika lero tiyambira kumene Satana adachitira posinthanitsa mayina, kuti mayina a Mulungu asamamveke, muzimveka mayina a milungu yakumadzulo. Takhalani pomwepo mpingo wa Mulungu pamene tikulowa mchigawo chimenechi mozama. Tikulekerana pa Exodo chapter number 23 verse number 13. Tatiyeni tiwerenge verse limeneli. Verse number 23. Chapter number 23 verse number 13. Verse number 13 ikunena kuti ndipo samalirani zonse ndanena ndi inu, nimusatchule dzina la milungu ina lisamveke pakamwa panu. Limeneli ndi lamulo, kapena kuti amenewa ndi mawu opezeka mchilamulo cha Yehova chonse. Tanena kuti chipangano chakale chimatchedwa kuti Tola. Tola nchani? Tapeza kuti ndi chiphunzitso chochoka kwa Mulungu, cholondolera wanthu mu njira za chilungamo za Mulungu wakumwamba. Ngati Tola zili njira za kwa Mulungu, ndiye tikupeza kuti ichi chinchilamulo chonse chimene chikupanga Tola, chimene Danieli akunena kuti azayesa kusintha nthawi ndi chilamulo. Choyamba akunena kuti musamatchule dzina la milungu ina. Ndiye nimafuna muone chimene Satana mdierekezi anayika m'Baibulo pofuna kutchulitsa mayina ena m'Baibulo muzimenezi adapanga nda Agiriki. Nyamata udalira doctrine ubwere pa ine udzamve. Doctrine imati chani? Doctrine chakuti fundamental pasopo ana Mulungu.
Tatiwonani chimene Satana adatinyenga nacho. Koma musaiwale kunena kuti verse number 25 ikutiuza kuti chirombocho Satanayo akadzafika azayesera kusintha nthawi ndi chilamulo. Ndiye pepani kuti tangopita kumbali ya chilamulo chokha ndikumaganiza kuti chizunzo chibwera chifukwa cha kusintha kwa Sabata. Ayi, Sabata tidayamba liti? Kale alipo akuzunzidwa chifukwa cha Sabata. Koma anthu anayamba kuphedwa chifukwa cha dzina la Yesu. Akunena kuti potipha ndipo chizunzo chikabwera. Chimene chititsogolere ndi dzina la Yesu, amene ati atchule dzina ili. Mumva kuti pasapezekenso otchula dzina ili timpweteka. Ku buku la Machitidwe anakwapula ndawawuza kuti asatchulenso dzina la Yesu. Kotero kuti amene tikutchula dzina la Yesu mu mzimu ndi m'choonadi tipezeka kuti tikusunganso Sabatalo, kusunga dzina la Yesu Khristu pamodzi ndi Sabata. Dzina la Yesulo likamamveka kukamwa ndi limene lichite provoke chisauso. Sabatayo kumbuyo kwake ana Mulungu pasopo osakakamira kufuna kungotchukisa chipembedzo chanu, kufuna kutchukisa zinthu zanu. Titataya mbali ina ya mawu a Mulungu ndizoona National Sunday Law ibweresadi mavuto, koma tisayike National Sunday Law patsogolo kuyipanga ngati ndi imene ichita polovoko chisauso. Ayi, chimene chiyambise chisauso ndi kutchula dzina la Yesu liletsedwa. Ndiye dzina la Yesuli chimene apanga masatanisti kuliletsa kwake ndi kupereka kuzizirisa kosintha kutsata malamulo ndi kutiyika ku chipembedzo cha Satana. Pang'ono ndi pang'ono nkumatibweresa ku chikatholicizimu. Kusintha dzina la Yesu kuti kuyambe kukhala mayina ena kwayambika mchikhulupiriro kuti joinitsa kuzipembedzo zina. Bible kuti chizasintha nthawi ndi chilamulo. Mukaona kuti chilamulo ndi mawu onse a Mulungu, tanena kuti chilamulo chikuchoka kutola. Kotero kuti kutsata ndondomeko za Mulungu koyenera ndiye kumeneko kusamalira malamulo. Pamene Satana akupanga target kuti mawu a Mulungu oyikidwa amene adauka pamene chipembedzo changa chanu chimayamba ngati vumbulutso, potika njira yoyamba malingana ndi kuwerenga kwa buku la Yeremiya. Tamverani ana Mulungu, Satana yakuyesesa kuti chosapa njira imeneyi ndi kutiyika mu chipembedzo cha modern day. Chipembedzo cha Satana cha nyengo ino, ziphunzitso za nyengo ino, kuchipanga kuti chipembedzo chija chizisintha ku njira zakale ndi kumabwera mmene dziko likuyendera. Ngati dziko lili ku digital money, chipembedzo chipite ku digital money. Ngati dziko lili ku Instagram, dziko lonse lipite ku Instagram. Kuti sinthisa ngati dziko lafika poti anthu akukwatirana okhaokha, chipembedzonso chivomere kukwatirana okhaokha. Kuyenda mu njira za supano, kusinthatu chilamulo chija chidayamba kale kusinthidwa chifukwa mipingo imene inkadzidalira kuti imasunga malamulo idasiya sopano ndi kuyamba kusunga chikhalidwe ndi kacha ya ku West. Anyamata kumadzulo, Western culture sindiye yaononga mpingo wanga kuti zachoka kuti nimesa ndi ku America. Ku Western culture anthu amene saopa Mulungu ali ndi milungu yawo, samene atisinthisa kusunga malamulo. Inu amene munkasunga Sabata, kodi anyamata ku West amasunga Sabata? Sikumene chipembedzo chako chayika likulu kumadzulo ku America. Kodi simunaone malamulo akusinthidwa ndi kuyenda ndi uthenga kuti kuphika siku lomwelo sivuto, mungatenge matenda, mungafe, mungakhale ndi njala, kwa masula wanthu. Kuchilamulo chija kuyika china chizayesa kusintha nthawi ndi chilamulo. Ndiye inu mangoyang'ana ku National Sunday Law yokha mukuyiwala kuti chikusintha malamulo a Mulungu. Kasinthidwe kake nkota kowachosa wanthu pakusunga Sabata kwayika pa nyutulo. Muntu akoza kuphika kapena kusaphika pa siku la Sabata. Ndine na inu anzanga Sabata, kodi simukuona mmene malamulo akusinthira pa chipembedzo cha Mulungu woona?
amasintha anthu amenewa akuti azayesera kusintha nthawi komanso chilamulo. Ndiye tinene kuti pamene akusintha nthawi zoona maiko onse akulimbana ndi national Sunday law kuti anthu asiye kusunga sabata ayambe kupembeza pa tsiku la Sunday. Zoona mwana wa Mulungu sukutayika ayi, koma nimafuna ndikuonetsere kuti the doctrine yochokera kwa Agiriki ikugwira ntchito mu mpembezo chako, ikugwira ntchito mu chalichi chako. Chiphunzitso za kumadzulo za anthu akunja zalowa pa chipembezo kukasintha malamulo, kukasintha tola, kukuyikani kumbali kuti muyambe kuyendera mu western culture. Chifukwa chake mukapeza kuti zichatinkakana kuti zisamachitike pa chalichi zayamba kuchitika. Mavalidwe auhule ayamba kuchitika, mazoledwe auhule ayamba kuchitika, madyedwe achikunja ayamba kuchitika, malalikidwe oziziritsa malamulo a Mulungu akuchitika. Chikuchitika nchani pamene malamulo aja akusinthidwa, tola ija ikusinthidwa, the system ya njira zoyamba ikusinthidwa kuyika system ya anyamata akumadzulo, chifukwa chipembezocho mwasira wanthu akumadzulo, mwasira anyamata akumadzulo. Now kuti mukadziwe kuti kuchokera kumadzulo nkumene kumakaononga zinthu, musuzumire zipembezo zonse pasi pa nthaka zimene zili ndi malikulu awo kumadzulo kwa America, kaya ndikuti kandi kulachi. Musuzumire zipembezo zimenezo mukapeza kuti zidachoka pa njira yoyamba, zikuchoka pa njira yoyamba. Mukayanga ni mipingo imene malikulu awo sali ku America nawamba wongokukana ukawokha apansi wopanda malikulu ku America, mukapeza kuti akusungabe njira zakale za chilungamo zija. Chifukwa chake nchana ana Mulungu tulukani mmene mumuti mu western culture yochoka ku America. Iwe nsanga ndiye ndikulunjike, Adventist wakoyo likulu lake lili kumadzulo pa soap. Ndi chifukwa chake chi western culture chabwera ndipo wachilandira. Lero ndikunena pano sukuyenda penda sopano, sukuyenda penda mpaka ukufuna ukakondolere nawo Merry Christmas. Suwapa ukusonkhanisa kuti azimayi adzachene, azimayi adzavale bwino. Zikulengezedwa mu mpingo ya Advent kuti pa 31 December aliyense adzavale mmene akufunira kukondwerera New Year. Kodi chaka cha inu achilamulo chimatha December? Chachitika nchani kuti mukakhale involved? Because the western culture mwayipanga accept zimene ndi madoctrine achikunja, chiphunzitso chakunja, chikhalidwe chakunja, chikhalidwe cha anthu akumadzulo, chimene inu mudatenga mphamvu zanu zonse nkuwarekera iwowo kuti atsogolere chipembedzo. Lero chayamba kusakazika. Efereimu waphatikana ni mafano muleke. Anyamata akumadzulo aja matincha hakusakaza chipembezo chija pang'ono ndi pang'ono, achirumikizisa ndi ulamuliro wa chipapa, achirumikizisa ndi ulamuliro onse. Nchifukwa chake mpingo wa Mulungu inu tumwangosunga kuti kudzakhala national Sunday law, mwayengana mbali imodzi, koma kuti kodi chilamulo mmene chikusinthidwira mulipo, muli kuti chikusintha mulipo mwepo. Tentikweze maso tiyang'ane chimene Mulungu akufuna kuti inu ndine tikakhale. Tamverani ana Mulungu, tamverani ana Mulungu. Ndi chidwi chonse tapeza kunena kuti mawu amenewa amene tapeza pa buku la Exodo chapter number 23 verse yake ya number 13 akuti ndipo samalirani, ndipo samalirani zonse ndanena ndinu, nimusatchule dzina la milungu ina lisamveke pakamwa pako. Chikhalidwe cha milungu ina chisamveke pakamwa pako. Chimenechi ndi chilamulo chimene anthu aku West anasintha kuti milungu ya chilendo iyambe kusangalalidwa pakati pa mpingo, ngati achina creation Sabbath aja ayambe kupezeka, achina AY
ayambe kupezeka. Achina women's ministry ayambe kupezeka. Zikhalidwe za ku West, maukwati akazokhaokha ayambe kupezeka. Ndiye buku la chilamulo ili la Tola likuletsa chifukwa ndilonseli Tola simalamulo teni okaja. Ayi, 10 sikusintha kwa sabata kokha. Ayi, chilamulo sikusintha kwa sabata kokha. Tamvano ko. It's the entire Bible, the entire word of God. Chimenecho ndiye chilamulo cha Mulungu chimene chikusinthidwa. Ndipo musayiwale kunena kuti amene adazunzika ndi kuphedwa sadaphedwa chifukwa cha sabata, adaphedwa chifukwa cha umboni wa Yesu. Tisayiwale. Ndiye kuti kuli zinthu ziwiri kutsogolo kwathu. Number 1, sabatalo. 2, umboni wa Yesu. Tiphedwa chifukwa cha ziwirizi. Ndiye Satana akufuna akukwiririseni umboni wa Yesu ndi kukusirani kuti mudziyang'ana ku sabata ndi azingozengereza ngati ibwera mawa national sandero. Akukudikirirani kaye kuti muchisiye kutchula dzina la Yesu nchoonadi, musiye kukhala ana a Yesu Khristu, ana otsatira mpingo woona wa Yesu, kupyolera mukasinthidwe ka zinthu zimene aku West akukupatsani. Mipingo yakumadzulo yokhala ndi malikulu ku America ikukupatsani, yosogozedwa ndi mayina achi America, yosogozedwa ndi maganizo achi America, izi kusinthisani ndi kumakuwuzani kuti kusakhala national sandero asinthira chaka chamawa. Uku kwakuononga mbali inayi. Inu nkumanena kuti oye tamva climate change, chakuti basa na Mulungu change akuti kuli climate change, akuti kuli zakuti. Basi nkumayang'ana chiyang'aniro chanu kumeneko pamene ukuku chilamulochi chikudieka akuchosa zoyikika za Ambuye kukupasani nthawi zina zosakhala nthawi za Mulungu, kukupasani maholiday osakhala Mulungu, kusintha chilamulo chicha. Musayiwale akukupasani mayina oyipa. Inu muli pe nkuma basi kukhala climate change ndiyamba national siku lopembeza likhala limodzi, basi ma advent mwangoyang'ana mbaliyo koma chikudiyeka ukukuji mukuchiona. Ani osausa zakhumudwa tikakafika kwathu, kakhumudwa. Wolemba buku musimu Daniel chapter number 7 25-26 akuti woweruza mulandu adzakhalapo amene adzaweruza milandu yonse yachisogozo cha inu atsogoleri, yomalolera kuti chilamulo chidzidyeka ndi kungogwira mbali imodzi nkumasintha zinthu. Mpaka lero tayamba kuphatikana ni Efereimu. Tikumana posachedwa pamene lipenga likulira, koma ndikukumbutse sazakhalabe pa mpando wa chitetezero, sazakhalabe pa mpando wa chitetezero. Adzayenera kuchokapo. Nthawi sidzakhalaponso, nthawi sidzakhalaponso. Posachedwa akuchoka pa mpando wa chitetezero. Zomachimwa nkumabwerera kwa Mulungu, zomakaba nkubwerera kwa Mulungu nkutilandira. Zitha posachedwa. Vanthu tilalikira mu nyengo ya oyipa kale oyipabe. Isadafika nthawi imeneyo ndikuyitanire kwa Yesu. Satayike ndili pa kusintha kwa dziko, kusintha kwa Satana ndiyerekezi mmene adasithira zinthu. Ana Mulungu choyamba sopano tione malemba tinapeza kunena kuti mwapaderadera anayamba kutisinthira dzina la Exodo kutiyikira Exodus. Ndiye timafuna kuyamba kuchita ndi US. Sono pamene ndikufuna kuyamba kuchita ndi US pa ndimafuna kuti kumeneku muone mmene chilamulo anayamba kuchisinthira Magiriki, potenga Chingerezi potenga Chigiriki kuchipitisa ku Chingerezi kuti tikakhale ni mabaibulo athuwa. Pamenepa padali angle of error yokasintha mayina a Mulungu kuyika mayina achikunja. Nde ndayambira kumeneku Exodus. Tsono pamenepa tipiteni tiyambe tione mmene ankalimbanirana ni mayina a anthu akummawa. Pamene tapeza pa verse number 13 kuti pakamwa pathu pasatchule dzina la milungu ina.
ankafuna kupanga counterfeit chilamulochi mu Exodus chapter 23:13 pakamwa pasatchule dzina la milungu ina. Ndiye Agiriki zipembedzo za kumadzulo zinayesesa, Western culture inayesesa kusintha mayina a mulungu kuyika mayina achikunja. Tiyambire pa Daniel chapter number 4. Daniel chapter number 4. Daniel chapter number 4. Mwana wa mulungu, tayangana kwa mulungu ndikuona kuti sima doctrine onse amene akutitsogolera kwa mulungu. Daniel chapter number 4 verse number 8. Kapena tingoyambira pa verse number 7. Apa pamutu pamwambapo mauti akutiuza kuti loto la Nebukadinezara la mtengo waukulu. Verse number 6 akuti chifukwa chake ndilamulira kuti adze kwa ine anzeru onse aku Babulo kuti andidziwise chomasulira kwache kwa lotoli. Verse number 7. Pamenepo anafika alembi openda akasidi, verse number 7, ndi alauli, ndipo ndinawafotokozera lotoli koma sanazindikire kumasulira kwache. Kodi zikumveka zimene? Verse number 8 imene ndimayifuna. Koma posiriza pache analowa pamaso panga Daniele, dzina lache ndiye Belisazala. Chachitika nchani pamenepa kuti asiye achose Danieli? Zikadachitana match bwanji dzina la Danieli mu ufumu wa Babulo, mmene mababiliyanziwa sankavomera dzina la Yehova limene limathera ndi Eli, sadalivomere. Pakadachitika ncha koda akalalola kuti dzina ili lizipitilira kukula pansi pa dzina la Danieli, ndi adachosa dzina limeneli ndi kuyika Belisazala. Now, muona kuti Danieli kumapeto anchosa Eliyo akufuna Beli. Ana mulungu, izi ndi zinthu zimene Satana njerekezi adayamba kuchita posintha chilamulo cha mulungu. Ngati kati chilamulo nditola chikukhuza Baibulo lonse, si National Sunday Law yokha. Chilamulo si malamulo 10 okha, ndi buku lonse. Chifukwa chilamulochi nditola imene tapeza kuti ndi chiphunzitso, ndi njira yolunjika kwa mulungu yakuti ana a mulungu ayendemo. Now, taonani pamene pa verse number 8 akusintha dzina la Danieli lija. Ndiye muona kuti mayiwa akuti Eli, mupeza kuti Yeremiya, Danieli, muzipeza kuti ukuku kuli Hosea, mwapeza ambiri Obadiya, Nehemiya, mupeza kuti kuli yawa kumapeto iyi ankachita signify dzina la Yehova mulungu wakumwamba. Chifukwa amenewa anali mayina anthu akummawa, mayina a Hebeli, mtundu opatulika, anthu amwini wache, ansembe achifumu, olambira Yehova mulungu yekha, wololera pa zipata za kummawa. Genesis chapter number 2, atachimwa akutseka njira ya kummawa, poitana Abrahamu akuti ulowere kummawa. Abrahamu ana wache akwachita seto kummawa, hatafika pa nyanja yofira pogawa akutulusa mphepo ya kummawa. Akuyenda mchipululu za vuta za kudya, akubweresa mphepo ya kummawa, ikubweresa zinziri kwa ana mulungu kuchoka kumphepo ya kummawa. Hatafika pa mtsinje wa Yorodani, adaitana mphepo ya kummawa ing'ambe Yorodani. Ani usausa pokagwesa aya nakazikika kummawa mpaka Yeriko anagwa, anyamatawa amachita kampu kuchoka kummawa
Nkhani yosausa pamene pakubwera Melikizedeki wansembe wachikhalire akuchokera kummawa. Ana Mulungu inali nyengo yokhazikika tikapita mu Ezekiel kachisi akuti Yehova analowera ku chipata cha kummawa ndi analamulira pasapezeke munthu wodutsa ku chipatako wamba chifukwa kumeneku ndi kummawa. Koma taonani tsopano wanthu akumadzulo zimene akuchita ndi ana Mulungu. Verse number 8. Ndipo dzina lache Belisazara monga mwa dzina la Mulungu wanga, amenenso muli mzimu wa milungu yoyera mumtima mwache. Ndipo verse number 9 akuti Belisazara iwe mkulu wa alembi, popeza ndidziwa kuti mwa iwe muli mzimu wa milungu yoyera. Now, mudziona kuti chimene uyu Daniel akukambirana ndi mfumu Nebukadineza chikutchula milungu, ndiye tilibe milungu ayi, tili ndi Mulungu. Kutanthauza kuti anyamatawa anali atapanga study theology, the study of gods, the study of heavenly being. Ndiye chimenecho akuyesesa kuti achipange achidzale mwa Daniel kuti kuli milungu yoyera, achina Bala Zebu, Bala Peori, ana a milungu yachikunja akuyesesa kuti ikhale imene na pofuna kuchita praise milungu yachikunjayi kukasintha chilamulochi chokhuzana mayina akuyambakaye kuti pasa kuti chosera Danieli uja sakudana ndi DA koma akufuna Eli wa kumapeto yachoke. Kaya muli pomwepo ana Mulungu. Nkhani yosausa sipo mwepo ayi. Tateni tipiteni ku Genesis chapter number 41. Genesis chapter number 41. Chikhalidwe chimenechi Nebukadineza sicha iyeyo yekhayi, chikuyambira kwa mfumu ina yotchedwa Farao. Musaiwale kuti amene anali superpower osausa kwambiri, anakwanitsa kugwira ukapolo ana Mulungu zaka 430 opanda utakataka. Hey, samapange makani atha kukugwirani ukapolo Satana zaka zonse za ulamuliro wa democracy. Ana Mulungu ali pa ukapolo ziposa zaka 400 ana Mulungu. Titane Yesu atimasule. Musaiwale kuti tikuyendera mu ulamuliro wa sausa wa World Empire otchedwa United Nations. Mene zipembezo zathu zikufinyika, sauka nakatemera, sauka nizodyaidya, malamulo ochiruka mpaka chilamulo chayamba kusinthidwa, nthawi yayamba kusinthidwa. Zaka 430 adakhala kumeneko. Chitidwe osintha mayina udachitika. 41 verse number 45. Ndipo Farao anamutcha dzina la Yosefe Zefanati Pena. Akuchosa Yosefe kuyika Zefanati Pena. Mpingo wa Mulungu mukafika pa Zefanati Pena mupeza kuti mu Zefanati Pena akukupasani milungu itatu. Tinali ndi mulungu Zefa kumene kukuchokera kwawo kuchimake kwa Zefa uyu amene kudachoka Zeu. Ngekuti akufuna kuchosa dzina la Yehova, mayina a Yehova, akufuna kuyika mayina awo Zefayu. Kumene kumusiku tikapeza kuti ndi amene anali mulungu wamkulu wa Giriki. Nkhani yosausa. Makosana kodi chilamulo chikuyenda monga mmene chidalili kapena chikusinthidwa? Ndikachetechete
muchinthu ngati chimenechi ndi mkukuluzi umene Satana adayesa kupanikiza m'Baibulo kuti mayina aja amene Exodo akuti tisamatchule akapezeke, ndipo amene adayesesa kuchita chimenechi si ana a Mulungu. Ayi, Farao sanali okhulupirira Mulungu, adautenga kuti ulamuliro wosintha mayina. Chifukwa chake kuchokera ku mayinanso amene amayendesa zipembedzo zathu, mind you be careful. Mupite kuntunda kwa chipembedzo chanu ku America, mukayambe kuyang'ana president, kodi dzina lache ndi la anthu ochokera kummawa kapena kumadzulo. No wonder kuti lero chipembedzo chako wachimenyesa kumpanda, chifukwa Ted Wilson ndi mayina akumadzulo sakummawa. Ine sindimadabwa, khale misozi kamatsika, nimadziwa kuti chinadyedwa chinthuchi pochidzakhala chosakazika mpaka pamene muzasintha mayina. Khani osausa tikumana pamene tikuyandikira kwathu, ndipo oweruza mulandu adzakhalapo. Nyamata Tedi na nzanu, samalire pamene mukumenyesa chipembedzo cha Mulungu kumtengo, kuchosa malamulo a Mulungu, kulolera kusintha malamulo a Mulungu, kuti mpaka na lero chipembedzo chicha chayamba kufanana ndi zipembedzo za chikunja. Talowerera nawo maholiday a chikunja a milungu yachina Zefa. Tamvera, upeza pena kumene ukapeze mulungu otchedwa Pazuzu. Milungu yonseyi okondedwa inapezeka nawo mu dzina lomusintha kuchoka Yosefe kuyamba kumpasa dzina la chilendo. Zimenezi adapanga mkulu otchedwa Farao. Mayina awa nachabe kwambiri, ngakhale kuti dzina limeneli lidakanika mpaka Yosefe adatchukabe yemweyo. Mpingo wa Mulungu, tatiyeni tione mosama kwambiri chisokonezo cha mayina amene anabwera nda Agiriki. Tamvera, mundime imeneyi imene ndikupitiriza kufotokozera za kusinthika kumene ana a Mulungunso tikuyang'ane ndi chidwi kuti sikukungokhuza National Sunday Law yokha, koma Satana akusintha malamulo ndipo otsogolera anali Agiriki. Ndi Agiriki amakhulupirira polytheism. Polytheism eni yakewo amanena kuti acastancy of so many gods. Polytheism, polytechnic. Kodi mwana mukantumiza kupole amaphunzira ja kupole tunkasakaniza. The acastancy of so many gods. Khani osausa chipolepole mchimene chikuchitika chipolytheism. Ndi awawa anyamata Magiriki anatenga chipolytheism kuchiyika kuti pomene tikuchita understand mulungu wathu tichitenso understand milungu yawo. Akamalemba Bible kulichosa ku Chigiriki kulipitisa ku Chingerezi, anayika chipolytheism. Pole ndimene tikuyendera manyengo inoyo, pole kupanga kuti tizichita understand so many gods. Ndiye mukapeza kuti chipolytheism kwawo ndi ku America, kumene kumakhala maphilology, the study of so many gods. Kasi kumveka zimenezo? Iyi ndi polytheism, the acastancy of so many gods. Kuti pakakhale kumvesesa kwa milungu inanso, ndiye chipole ndi chimene chikuyenda lerochi. Anyamata achipolepole, mapolytechniki, sitikuntenga kumeneko. Ngakupole timaphunzira chinthu chimodzi ngati. Ndiye anyamatawa chifukwa cha maganizo a chipolytheism, the acastancy of the so many gods,
ndi imene inayambanso pano kuapangitsa kuti apitirize utumiki umene ukuchitika ndi Farao, apitirize utumiki umene ukuchitika ndi Nebukadinezara pa Daniel chapter number 4 komanso pa Genesis chapter 41, 45 Farao. Kusintha mayina akummawa kupereka mayina akumadzulo. Kandi kumveka ine na kuti chimenechi chiyambe kumveka mokhazikika bwino mu audio iyi imene italikirepo kuposa 30 minutes. Tatiye timvese chinthu chimenechi m'bale wanga kuti chikuyenda bwanji. Now chifukwa chonena kuti Agiriki ndi amene anathandiza kwambiri kulemba ndi kutanthauzira chipangano chatsopano. Sopano muone milungu imene awawa Magriksiwa ankayikhulupirira, popeza tapeza kuti iwowa amakhulupirira chipolytheism. Polytheism ndi the existence of the so many gods. Now kupezeka kwa milungu yambiri kumene kunalipo anayesesa Agiriki amenewa kuti mayina a anthu opanga za mulungu ayambe kuasintha, kuyika mayina a milungu yawo pakati pa mayina a ana a mulungu opezeka m'Bible. Ndi ankachita kuasintha mayina aja. Tiyambe kuwerenga limodzi m'buku la Machitidwe chapter number 4 verse number 12. Koma tisadawerenge Machitidwe chapter number 4 verse number 25. Mudziwe kunena kuti amenewa amene amakhulupirira chipolytheism anali ndi mulungu wawo amene amamutcha kuti Zeus Mercurius. Amene Zeus Mercurius ndiye mulungu wawo wamkulu kwambiri amene ankamuopa ndipo ankafunisisa kuti pena paliponse pamene pakuchitika zinthu za Chigiriki za sukulu udziko lapansi zolembalemba ayesese kuti Zeus Mercurius achite exist pa zinthu zili zonse kuphatikizapo zinthu za Bible. Agiriki adayesesa. Machitidwe chapter number 4. Tuyambe ulendo ana mulungu. Tuyambe ulendo ana mulungu. Machitidwe chapter number 4. Machitidwe chapter number 4. Khale pompo m'bale wanga nyengo ya holiday inodzikhala ukupumula ngaupita ugani. Supumulira nawo Christmas. Uzimvera nawo uli pa khomo sada kupase busy. Khale italike audio. Umvera basi. Chapter number 4. Chapter number 4 ndi mmene tsopano tikuyamba kuti chipangano chatsopano chikuoneka kuti chidatenga mbali kwambiri. Chifukwa chimenechi mufune musafune amene adachipanga interpret kuchichosa ku Chigiriki kubweresa ku English anali Magreeks. Whether you like or not, anali Magreeks. Ndipo Magreeks amenewa chifukwa chakuti anali okhulupirira chipolytheism, kupezeka kwa milungu yosiyana malo amodzi. Ndiye mulungu amene ankalamulira milungu ya nyengo imeneyo anali Zeus. Ndiye kuti akapeza kuti Baibulo achaini ache ndi anthu akummawa amene mayina awo amapezeka so kummawa, ankafuna kuchita chotheka chilichonse kuti afafanize mayina amene kuli Eli, Yeremiya, Daniel, achotse mayina amenewo, Hosea, Obadiya, achotse mayina amenewa kuti kumeneko kosopano kuzipezekako Zeus. Ndiye kumeneko ndi kumene sopano tiyambe kuchita ndi US. Amene anangochosa zediyo ndi kukupasani EUS. Ndiye tiyambe kuyenda kusimikizira kuti mulungu wawo wamkulu anali Zeus Mercurius wa Magriksiwa, ndipo anafuna kuchita chotheka kuti zina la Zeus lipezeke m'Baibulo, kuti lizikasungunula kuchosa dzina la Yehova pakati pa mayina ana mulungu ochokera kummawa, kuti payambe kupezeka mayina anthu ochokera kumadzulo. Tiyambe kuona verse number 12. Verse number 12 ya Machitidwe chapter number 4 verse number 12. Akunena kuti
ndipo palibe chipulumutso mwa wina yense, pakuti palibe dzina lina pansi pa thambo la kumwamba lopatsidwa mwa anthu limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. Akunena za Yesu Khristu, kuti ndi dzina limene linaperekedwa, kuti palibe munthu wina aliyense amene akhoza kupulumuka kapena kupeza chipulumutso mu dzina lililonse koma dzina la Mulungu yekha limodzi basi, limene ndi dzina la Yesu Khristu. Kazimveka zimene zimpingo wa Mulungu. Now, ameneyi ndi amene tikufuna kuti tikayambe kumumvesesa pamene tikupitiriza mu audio imene ikubwera pambuyo pakeyi. Ana Mulungu, tiyambire pamenepa kuti tifupikitse kufotokozaku zisachitotopetsa ndidulire yapa, tipitirize mu ndime inayi. Now, popeza tapeza kuti ndi dzina lokhala Yesu, koma tsopano nimafuna kuti inu ndine tithamange kuti tione zimene makosanawo adapanga kuchokera pa chapter number 14 verse yake ya number 12. Tateni tiyambe mpingo wa Mulungu, timve pano. Ndipo anamutcha Barnaba Zeu. Ndiye mwina ikhala ngati kuyambira pa njira. Teni tingoyambirani pa verse number 8 kuti timve ndondomeko yake imene ikupangisa kuti mayina awa ayambe kutchulidwa kumusiku. Ndipo pa Lustro panakhala munthu wina wopanda mphamvu ya mapazi wace, wopunduka chibadwire, amene anayenda amene sadayende nthawi zonse. Ameneyo anamva Paulo ali nkulankhula, ndipo Paulo pomuyang'anitsitsa ndi kuona kuti anali ndi chikhulupiriro cholandira nacho moyo, anati ndi mawu akulu, tayimirira. Ndipo iye anazunzuka nayenda. Pamenepo makamu ataona chimenechi chimene Paulo anachita, anakweza mawu awo nati mchinenero cha Lukaniya, milungu yatsika kwa ife monga anthu. Muyambe kumva mpingo wa Mulungu akugwiritsa ntchito milungu yatsika kwa ife monga anthu, chifukwa anyamatawa olankhula chilukaniyo kulosto ngakhale ku Derbe kumene uthenga wabwino unapita, unkapita uthenga wabwino chifukwa amenewa anali anthu amene anali kukhulupirira chipolytheism, existence of so many gods. Amenewa anali kukhulupirira mulungu wawo otchedwa Zeu. Now, Bible likuti atapita Paulo ndikuchita chozizwa, gulu lonse linakuwa nanena kuti milungu yatsika pakati pathu monga ndani? Anthu. Chifukwa iwowa amakhulupirira kutsika kwa milungu kuchoka maplanet a Venus. Milungu ya chikondi, milungu ya njala, milungu ya chakudya, milungu yotchukitsa wanthu, milungu yolemeretsa, milungu ya mwayi, achina God. Ndi zimene anthu amenewa ankakhulupirira. Na kutaona ni mayinacha akunena kuti ndipo anamutcha Paulo uja Barnaba Zeu. Akuti ndipo anamutcha Barnaba uja, mayina aja a mulungu ochokera kummawa, akulisintha kulipasa kuti Zeu. Ndi akunena kuti Paulo itinsinthanso akhala ndani? Herme. Chifukwa anali otsogolera kunena. Tamvera. Koma wansembe wa Zeu wa kumaso kwa mudzi anaza nazo ng'ombe. Ndiye kuti chimene chikuchitika pano, angakhale panachitika miracle, iwowa sankaona mulungu, ankaganiza kuti milungu yawo yachikunja imapanga zozizwa ndi zodabwitsa. Pamenepa tikupeza kuti tsopano ana mulungu aja akuyenera kuchitidwa compromise ku mayina achikunja, ponena kuti iwowa akuchokera kwa mulungu wawo Zeu uja. Ndi akunena kuti wansembe wa Zeu amene ankakhala kumuzi kapena kuti kumaso kwa mudzi
anapita kukagwira ng'ombe kuzipata, nayamba kupereka nsembe, nabwera nazo pamodzi ndi makamu. Verse number 14. Pamenepo anamva atumwi Paulo ndi Barnaba. Zimveke pa. Anyamataja Herme uja ndamene tikumpeza pano kuti ndi Paulo. Kuti Herme anali ndani? Mukapeza kuti kameneka kakuchokera ku Heramas, milungu ya chikunja. Ndiyo mweyi imene adakayipezanso kwa Atemi. Akuyesesa kuti atenge mayina a milungu ya chikunja ija kuti ayiyike ipezeke pakati pa mayina anthu akummawa. Musayiwale kuti Paulo akuti anali Hebeli weniweni, akuzichemerera pena pake, Mwisraeli weniweni kuchokera kummawa uko. Ndiye akufuna kusinthidwa apasidwe mayina akumadzulo, mpaka Barnaba uja wayamba kutchedwa Zeus Mercurius, mulungu uja wakunja uja. Akusintha mayina. Verse number 13. Verse number 14. Pamenepo anamva Paulo ndi Barnaba anang'amba zofunda zawo natumphira nkhamu lowa mchigulu chomwecho, nafuula nati, anthuni, bwanji muchita zimenezi? Ifenso tili anthu ankhalidwe wathu umodzimodzi wanu, akulalikira kwa inu uthenga wabwino wakuti musiye zinthu zachabe izi nimutembenukire kwa Mulungu wamoyo amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi ndi nyanja ndi zonse zili momwemo. Mibado yakale iye adalenga mitundu yonse iyende njira mwawo. Iti njira yake yakale, osati zatsopano, ziphunzitso zachina zeu ayi. Akuletsa ma doctrine achikunja, akuchita center pa machitidwe chapter number 14 achina Zeus, anyamata mafiliyosofa amene akuyambisa makoleji. Musayiwale kuti kumeneku kunali wanthu amene akalemba mabuku ankakaunikitsa kwa anthu amenewa. Kunali anthu anzeru kwambiri. Paulo akuti kulumphira nkhamulo mwero tilumpa khamulo tibwera komweko. Iza masewera pano balibadi letse tikufuna anyamata amene akhoza kulumpha, alumphire nkhamulo, tikuwe pakati pa union kuletsa zipembedzo za mafano, tikuwe pakati pa maorganization kuletsa tilumphira nkhamulo. Ndani amene atiletse kulumphira kukhamu palibe? Ndipita komweko. Paulo akulandira kudzodza ndi nzache Barnaba, akuti odi up, hokondedwe pano tikupanga odi, sitikuopa. Tibwera komweko mkhale mutakuwa, nuletsa kuti ayi ngasataniki opha wanthu, koma sitilekelera kuti muphatikizane mafano ndi chipembedzo cha Mulungu. Paulo akuti tiye nkhamulo mwalo tijowe komweko, tikupita kukhamu, tikufuna anyamata amene akhoza kulowerera ku chigulu chena ntindi chikukuwa. Panali ma thousand a wanthu ananyamula zing'ombe kutuluka kuchipata, koma anyamata analabiri wokha akuti tilowa nkhamulo mwelo uletsa, palibe kanthu mulinoka kumene muliko. Lalikirani choonadi, mungolumphira nkhamu za Satana zimakhala ni gulu kumene, za Satana zimakhala masapota kumene, zimakhala ni wanthu za Satana yinde zimachuluka, zimakhala kuchuma, zimakhala mafuta, koma sisaletsedwe okondedwa. Angakhale panali ng'ombe zunona ataotcha nyamata pa mabulaya, koma Paulo akuti palibe kanthu, takhala nthawi tudya masamba, koma tijoyina sitikudya nawo ng'ombe zimenezi, sitidya nawo mafano amenewa, tikupita komweko ndi adalumphira nkhamu. Ndani akhoza kupita ndine tilumphire kukhamu, tiretse chipembedzo cha mafano? Ndani amene ayende ndine? Ndani amene ayende ndinu? Ndani amene apite ndi nyamata uyu? Ndani amene apite ndi msungwana uyu? Kulumphira mukhamu, tiretse chipembedzo cha mafano, tiretse mkuwe umene ukumveka ku dziko ngati mwachisangalalo.
ngati ali mbali yathu, kumatitana kuma function ngati ali mbali yathu, kutiphera nsembe achipembedzo ngati ali mbali yathu, kutitana kumagulu achipembedzo, kutitana kuma organization, kutitana mmabwando ngati ali mbali yathu, kutiphera ng'ombe. Kodi mugodokera wophe ng'ombe, mugodokera zonona? Nkhani osausa adakana anyamata amenewa. Zikuphedwa zinthu zonona, kuphera azitumiki ambiri akuphera zonona, akufera zabwino, akufera zinthu zapamwamba zimene dziko lidawalonjeza, zimene anthu opeza dziko lapansi adawalonjeza, zimene anthu ochuluka adalonjeza dziko lapansi. Paulo akuti ngakhale kukuwa kwa kunisangalalira ine ndadzutsa munthu, koma ngati mfuwu wa zinthu zabwino ukuphatikizika mukulemekeza milungu yachikunja, Barnaba tiye tilumphira mgulu lomwelo. Ndi adalumpha nafika mkati, anyamata inu chete palibandiretse nikhazika yete mikuyu. Tinyalitse zipembedzo za mafano, zikhalidwe za mafano, tikuwe ngakhala tatiphera zabwino. Bwera nayo chinthu chabwinocho, koma sichindiletsa kulemekeza Mulungu. Okondedwa, Paulo akuti ngakhale paphedwa ng'ombe, koma tiyeni komweko. Mukudziwa inu, m'mamitingimu mumakhala ng'ombe koma zili m'mayunifopi. Kani osausa mukalalikira ndinu pa function imeneyi, chifukwa dokotala sonso akakhala pompo chiyunifopi pano ching'ombe. Ndipo mukaona anyamata akalandira ng'ombe akati apemphere, mumva kuti koma Mulungu munasongolera chipani chimenechi ndi apulezidenti amenewa ni wowopa Mulungu. Awopera kuti Mulungu anyamata awandale kuti namise pano ni chiyunifopi. Paulo akuti tilumphira komweko Barnaba, chiyunifopi chokwekwekwekwe waponyera zing'ombezo ifetakana. Anatontholetsa khamu. Ndani amene adzatontholetsa khamu? Mulitontholetse khamu, chifukwa chipulumutso cha Yehova sichili m'mabwando, chipulumutso cha Yehova sichili m'maulemerero. Angakhala atidulira matikiti a ndege kuti tipita ku Ulaya, koma sinditatonthola. Khale mudati munigulira galimoto ndikuyifuna kumene, koma sizanditontholetsa. Ana Mulungu tikuyang'ana kumwamba kwa Mulungu, sinditonthola. Ndilumpira nkhamu ine, mundilole ndilumphire kukhamu, musandiletsa na Mulungu. Mundilole ndilumphire kukhamu, ndikuwe pa dziko la Malawi kulumphira kukhamu ine, musandiletse, musandipake zinyalala ine, univeka zikopa alengo sataniki kufuna unditontholetsa. Ndilumphira kukhamu ine kuletsa, sinifuna kuti chikaphatikizike. Tamverani makosana imene akupanga Paulo pano m'Chingerezi chokoma. There is no salvation without separation. Angakhale zinkamveka ngati kuyamika chimene Mulungu wa Paulo adachita, koma anali kuchotsa dzina la Mulungu wa Paulo Yesu ndi kuwayikira nzeru, ndikuti timphere maphwando anyamata kuti ayi tiyang'ane Mulungu wakumwamba amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndi akumaliza kunena za doctrine amene anabwera ndi njira zakale. Tiyende mu njira zakale zakuletsa madoctrine atsopano. Anyamata odalira mafundamento, kani osausa. Tikumana posachedwa imene ikuchita pano si church manual. Kani osausa. Si church manyo yojogera pa California, si church manyo yojogera pa Oklahoma, si kujogera pa Hawaii okondedwa. Anyamatawa kuti tiwope Mulungu wakumwamba, koma anali kuwapasa ndi kuwasintha mayina. Ndikhulupirira inu ndine tikumva bwino pa vesi limene. Amayi ndi abambo, khani osausa sipokhapo mpingo wa Mulungu. Tisamaleni ndi zimenezi. Chikuchitika nchani ana Mulungu? Satana njerekezi wayesesa
kutipasa chinthu chachabe. Chimene chipembedzo cha Satana lero chikuchita ndi kukwaniritsa utumiki wa pa Yeremiya chapter number 8 verse number 8. Ikuti chani verse number 8? Bwanji muti tili ndi nzeru ife, ndi malamulo a Yehova ali ndi ife, koma taonani peni lonyenga la lembi liji zonyenga. So zimene zikuchitika kuma college ngati simungasamale bwino ndi kumene kumakabwera peni lonyenga la lembi. Ndi peni lonyenga limene limakapanga kuti mukapita ku CCAP mukapeza kuti doctrine ina, mukapita ku Seventh Day mukapeza kuti doctrine ina, mukapita ku Apostolic Faith mukapeza kuti doctrine ina, mukapeza ku Roman Catholic kuli doctrine ina, mukapita ku Assemblies of God mukapeza kuti doctrine ina. Kusintha kusiyana kwa madoctriniko ndi peni lonyenga la lembi. Basop okondedwa, zinthu zochita kuphunzira nkulembera kapena nkulembetsedwa zimakhala ni chiopsezo chachikulu pakupita ulendo wopita kumwamba. Malingana ndi zimene Yesaya Yeremiya akunena akuti verse number 8, bwanji mukuti tili ndi nzeru ife, ndi malamulo a Yehova ali ndi ife. Bwanji mutero kuzikundikira kuti la mpingo wa choonadi ndi ife. Bwanji mutero, bwanji mukakamira kuti inuyo ndi achoonadi chokha nkumanena kuti ife ndi amene timasungadi malamulo a Mulungu, kumachita kuti peni lonyenga lachita ndinu lota lija mukumasinthana ndondomeko za constitution ya chipembedzo chanu. Peni lonyenga lokaunikitsa kumaloya, peni lonyenga lomapita pakati pa dziko lapansi ndi kumakatenga maphunziro achikunja. Peni lonyenga hazibusaja molomoti angokhala ku Lakeview okha ayamba kukatenga madigiri ni madiploma kuma Bible school achikunja. Mukuyiwala inu wachikulire wina kuti anakatenga digiri yache ku Bible College, ku African Bible College, kumene kuli peni lonyenga, kumene adakaphunzira za God. Khani yosausa ana Mulungu ni mapeni wonyenga amene amakatsogolera wanthu. Ndi chifukwa chake Mulungu poyitana munthu samampitisa mkalasi, amangoyitana ndi kumudzazisa mzimu wace zathera pomwepo, chifukwa kalasi ili ndi vuto kutsogolako kusongako kumatha kukhala peni lonyenga. Chiphunzitso doctrine basop tulandikira kwathu pano. Wolemba buku la Ezekiel chapter number 27 verse number 25 ngati 26 verse number 25 muzitsika musi akuti wopalasa ako anakupitisa kumadzi ozama kutali kwambiri. Wopalasa anyamata osogolera ndi peni loyanga mbisa madoctrine ku dziko lapansi ndiye opalasa amene adatipalasira kutali. Ndiye timazichemerera kuti ndife twachoonadi, atakupalasira kutali kwambiri kumadzi ozama. Bible kuti udzakumana ni mphepo yakummawa ndimene ikuwomba ikuswa zombo tiswa. Mulungu watumiza mphepo yakummawa tiswa zombo, tiswa makachisa kugwa, tiulula chiyambi cha matchalichi wanu. Chifukwa imene ine mphepo yakummawa sisamalira makobiri, mphepo yakummawa sisamalira chuma, mphepo yakummawa sisamalira udindo, sisamalira kuchuluka kwa malawasi. Mphepo yakummawa iyenda uswazombo. Nomata tikhala wopanda bwenzi koma tiswa zombo ngati madoctrine aliwola kuika. Mphepo yakummawa ikuwomba zakudya zachisawawa. Mphepo yakummawa ikuwomba madiresi opanda pache, masaina sataniki, mabaphomet tikuaulula chifukwa ni mphepo yakummawa ikaswa zombo. Ikakaswa ikayamba kuunika kuti ichi nchakudya chochokera kunkhumba. Mphepo yakummawa
chammawa iyamba ulula kuti ni aferemu waphatikana ni mafano chifoni mphepo yakummawa. Bible kuti akupalasa wako adakupalasira kutali kosama. Yeremiya chapter number 8 verse number 8 akuti umanena kuti ndine wachilungamo wosunga malamulo. Kodi kungosunga sabata kokha ngati? Yapotoka chinthucho ngati wankakamira kusunga sabata walephera kusunga umboni wa Yesu ukupita ku gahena chisabatacho unapachikira paphewa checheche chifukwa wophedwa woyamba sanaphedwe sabata. Nene chilungamo pano anaphedwa ni umboni wa Yesu. Chimene Satana wachita pa ziphunzitso zakumadzulo ndikukuchoserani Yesuyo nkukusirani chisabata paphewa. Chifukwa chake chisabatacho mudakachisunga koma mwayamba kutaya direction ya umboni wa Yesu. Yombesa chisoni pasiya kusamalira malamulo onse a Mulungu ndikungosamala sabata lokha. Anyamata okhala ndi peni lonyenga akuyang'anizana ndi chikhristu chathu. Peni lonyenga ikuyang'anizana ndi chikhristu chathu. Tikunena za anyamata amene wamafiliyosofi, maprofesa, anyamata amapeni onyenga amene mkatikati mwakhemo mumakhala chitofitelizimu, chihinolism, kani osausa, mmene timakalandira chipolitizimu, timakalandira zonse zija zakuti tikamaphunzira ku theologiko timaphunziranso science komweko, ndikuphunzira health umoyo umayenda bwanji, ndikumaphunziranso mmene tingamwera apana adonanzawo kuphatikiza zonse pamodzi. Chipolitizimu kulephera kupatula Mulungu kukhala kudera ndikuphatikiza nchikhalidwe chachikunja. Chipolitizimu ana Mulungu chinthu chimenechi chikupita patsogolo chikasakaza mpaka pamene tikukocheza kufika kwathu palibe ngakhale mmodzi akapezeke olungama ngati linapanda kubwerera kwa Mulungu. Chinyengo cha peni lonyenga la Afarisi, peni lonyenga la alembi, peni lonyenga la alembi limakhala kumapole chakuti, kumafiroko choko chakuti, kumadigiri, madiploma, kani osausa, madokotala sonso za Mulungu, dokotala za Mulungu, chakuti achidi za Mulungu. Ni peni kaya limene likuapanga amene utakhale dokotala chakuti, malo mwake politsata peni anyamata akukwera ndege ulendo kuma university chakuti, Cambridge of chakuti, ulondola umeneko. Miami chakuti university ulilondola peni lonyenga. Ana Mulungu sindidzalilondola peni la Farisi, peni la mulembi nalikana. Ana Mulungu tiyendera vumbulutso basi zomwe Mulungu atitsogolera. Bible likutipa kuti amene azatsogozedwa ndi mzimu wa Mulungu ameneyo zakhala ana Mulungu, osati osogozedwa nakalata nyumba makafunsa ubusa kubwera nkalata zasausa zimenezi. Zidawononga kwambiri zinthu zimenezi. Kodi inu mukudziwa kuti zolembalemba makalata, makoleji, certificate, degree anawononga ngakhale ntchito za chitetezo cha dziko. Anyamata ang'ono anangopita ku sukulu ndi ukatenga defense chakuti college nkubwera kukapita ku military akukachosa chinkaswiri chakuti chamenya nkhondo zikulu chikuziwa kamenyedwe ka nkhondo kunchosa pa ubrigadiya nkutenga kamwanaka nkukayika kumeneko kalata ikupangisa mabwana ulambira. Wanthu asukulu atenga malo anyamata peni lonyenga tiyeni mumpitise kamwana kameneko kanga kamenye nkhondo kamene mmukaonera kameneko ndi chikalata chake kakhalira pampando kakuziwa maombere mafuti kameneko kuti mukanchose bwana ngati amene nkukayika uyuyu. Ndi peni lonyenga la Farisi limakatipusisa. Muziona anyamata asukulu mmene awonongera dziko madokotala sonso kani osausa akuti foresadi polamani tutemeni anyamata asukulu chipole chakuti ana Mulungu
tione chimene Satana ndiyerekeza adapanga. Ameneyi akulitcha kuti limeneli ndi peni lonyenga. Akuthandizana ni Yesaya chapter 24. Akuthandizana ndi Yesaya chapter 24. Akuthandizana ndi Yesaya chapter 24. Akuthandizana ndi Yesaya chapter 24 verse number 5. Akuti chani amene? Akuti dziko layipitsidwa ndi okhalamo ake omwe, chifukwa iwo alakwa pamaso pa malamulo, nasinthanitsa malemba, nathyola chipangano cha nthawi zonse. Kodi mulipo? Dziko layipitsidwa ndi okhalamo ake omwe, chifukwa iwo alakwa pa malamulo, chifukwa lamulo lalemera ndi akufuna zofewa. Pamene mipingo inkabweresa zinthu zophweka, zinthu zofewa zochokera ku west, chipembedzo cha kumadzulo, chiwesternalism chimafewesa zinthu chifukwa mumakhala kunjoya, mulibe malamulo okhwima mmenemu. Ndi akuti dziko ndi okhalamo ake alakwira pa malamulo a Mulungu. Mukalakwira pa malamulo a Mulungu ndi pamene tsopano mumayamba kutenga zophweka za dziko, nzolimba izi, kuti anthu adzilowa mtchalichi asanadaye akwanitsa ndani, asanapyopyolese tsitsi, asanawoche ndi vemera, akongola bwa, wopanda face powder zitheka bwa, pakuti thupi likakala. Malamulo amene watiphwanye sangawanitse wanthu. Tenta alola achite chiwesternalism, afewe achite chipolithism, afewe pakhaleka sakaniza. Mkachisimo muzipezeka kavalidwe ka ku west, mkachisimo mupezeke kavinidwe ka ku west, chifukwa tentiphwanye malamulo anthu a dziko avomera kuyipisa dziko mwatsoka. Ndiwe mtsogoleri pamodzi ni chipembedzo chako ni gulu lako ni kampani yako ukuvomereza kuyipisa chipembedzo cha Mulungu, chifukwa ali ni mulandu Yehova unena ndiwe. Khani yosausa, khani yosausa ana Mulungu, khani yosausa, khani yosausa. Nayipitsa malemba, nathyola chipangano cha nthawi zonse. Chidali chipangano osati chothalero ayi. Mmene chinkauka chipangano chinali cha masiku onse, chifukwa chana atsogoleri alero mwakuthyola chipangano cha nthawi zonse. Pali chipangano cha nthawi zonse chimene chidalipo, chiti chimene ana a Mulungu anayamba kutsogolera zinthu za Mulungu mopanda kuphatikiza sukulu, koma kusogozedwa ndi Mzimu, zathera pamenepo basi. Kodi zikumveka zimenezi? Muchimenechi Yehova ndimene munali chipangano. Pamene pakubwera ma theology, pamene pakubwera ma doctrine, chimene doctrine ikupanga ndi chani? Ndi kuthyola chipangano cha nthawi zonse, ndi kuyika zipangano zogwirizana ndi ufulu wa anthu, zogwirizana nkufewa, zogwirizana ni udyerera, zogwirizana ni umya ngati kunsiku wa iron. Pamene potu anthu mmene adanena kuti awangoukira apite mbali iyi, gulu la mpiri lidapita kofe wako chifukwa limadziwa kuti amini likafuna aja tikapeza uku. Hani yosausa kakhumbira makanda njembere lilowe uku, tikakhumbira ntchafu nyamata achisembwere inu. Mufuna chani kukachisiwa Mulungu? Tuluka nkoni kumeneko. Mulungu akuti mukuyipitsa dziko malingana ndi Yesaya chapter number 24 verse number 5. Mukuyipitsa dziko, mukuyipitsa dziko, chifukwa chache tembenukani. Khani yosausa, khani yosausa. Yesaya chapter number 13. Yesaya chapter number 13. Yesaya chapter number 13. Ana Mulungu sitikutaya, tikubwera pomwepo verse number 5. Achokera ku dziko lakutali kumalekezero athambo, ngakhale Yehova ndi zida za mkwiyo wake kuti aononge dziko lonse.
akunena kuti kagulu kameneka kakuchokera ku dziko lakutali kumalekezero a thambo. Kodakati kumalekezero a thambo ndikumpoto kwa Amerika kwanuko. Kani osausa akuthyolera chipangano anyamata waja danena ine takhala nawo m'mamiting achipembedzo cha Satana wa makani go danena ine kagulu aka nkankhosa kagulu aka nkamimbulu koma kavala zovala za nkhosa muchenjere nako lero bwa dodolido myendo ili mwamba nyamata. Ayamba kuguba berete kumene about 10 akutembenuzani dodolido yasausa nkhani auka vimera liviro linkutu wa yipembezo yanthu akunja pansi pa Israeli kapena kemosi kuchokera kwa Mulungu uja kemosi kubwera ku cosmetica sasausa zinthu okondedwa chifukwa chake ncha amene wachokera kumalekezero a thambo. Ngakhale Yehova tizida za mkwiyo wace kuti aononge dziko lonse. Kuwani verse number 6 pakuti tsiku lili pafupi. Pakuti tsiku lili pafupi. Kani osausa tsiku lili pafupi. Ana Mulungu kodi tili limodzi? Taonani zimene adapanga anyamata amenewa. Ndikhulupirira tamuona Mulungu zeu akuonekera pa nkhani imeneyi. Sopano pofuna kuti akatenge milungu ya chikunja ija kuti akayilowetse mu chipembezo cha Mulungu kuti akayisinthe muja tinayamba kufotokozera koyambaku tatiyeni tiyambe kuona buku la Mateyu. Koma pamene ndikuwerenga kapena pamene ndikufotokozera mavesi amenewa inuyo mutenge buku la Chingerezi, mutenge Good News, mutenge King James, muwerenge mabuku a Chingerezi ndi mmene zimene ndikunenazi muti muzipeze. Tiyambe kuona pa Mateyu chapter number 10 verse 1 mpaka 4 tipeza pamenepo Tadeus. Muyambe kuona mau akuti Tadeus ndekuti akukupasani US kuti akakupasani Mercurius kapena kuti Zeu Mercurius. Agirika amenewo anachita kusintha dzina limeneli. Kuchoka pamenepo mukapeza pa Mateyu pomwepa mukapeza pali Aphilias. Komanso pomwepa pa Luka chapter number 21 ngati si 21 mukapeza mayina ngati Augustus, Quirinius, Theophilus, Bartimaeus, Lazarus, Mateus, Nicodemus. Kodi zikumveka zimene za namulu? Kazi kumveka zimenezi? Barnabas, Kaniosa, Cyprus, kapena kuti Caiaphas, Kaniosa okondedwa. Machitidwe chapter number 17 verse number 34. Dionysius yundeni mtanthauzire chifukwa amene amatanthauza kuti vinyo wa Zeu. Artemis, Kaniosa, Titus. Zinthu zonsezi mukapeza kuti apa tili ndi Aphroditus kapena kuti Apoloditus, Pius. Zinthu zonsezi ana Mulungu mukapeza kuti mayina akuti omakhala ndi US. Anthu amenewa ngati anthu awo ankakhuzidwa ndi zinthu za Mulungu ankachotsa mayinawo nkupereka mayina ena kwa anthu aja. Ankachita usintha
kudzina limenelo ndikupereka mayina ena. Kuti tikaonjezere chinthu chimenechi, tateni tipiteni ku Esther. Tikayang'ane buku la Estere. Amene ndi Estere chapter number 2. Koma ndimpeza. Ndampeza. Estere chapter number 2. Tentioneni verse number 7 ya Estere. Tamverani. Akuti ndipo iye adalera Hadasi ndiye Estere. Sono mukapeza kuti Estere amene tamuyika pamwambayi si ndiye linali dzina lache. Dzina la Estere linali Hadasi. Estere ndi dzina la mulungu wa mafano chifukwa likuchokera ku Esther, star. Sakumva wanthu. Easter. Nkhani yake ndi yayikulu kwambiri komanso ndiyo sausa. Koma anyamatawa ataona kuti dzina ili la Hadasi ndi dzina la kummawa, anayesesa kuchosa dzina limeneli ndi kumpasa dzina lakuti Esther, ndi kutiyikira mpaka pamwamba dzina la mafanoli. Ana mulungu, zinthu zonsezi tisayiwale kuti Satana ndi Yerekezi anayesa kusintha chilamulo. Now, izi nkhani zokhuza ndi mayina pamene ndikupita kumapeto kwa kufotokoza kwanga, ndimafuna ndikusonyeze m'bale wanga kapena abale ku dziko lonse lapansi kunena kuti tikamanena za ma doctrine amene adalembedwa ku dziko lapansi, tizisamala kwambiri chifukwa koyambirirako kumatha kukhala peni lonyenga la alembi limene limatha kukasokoneza ndi kuchiphatikiza ndi chinthu chabwino. Zimaphatikizika zinthu mota ngati mmene anthu achikunja anaphatikizira utatu woyera wa mulungu ndi kukaphatikiza ndi utatu woyera wa chikunja. Palibe munthu amene sadziwa kuti m'Baibulo amatiuza za mzimu. Alimo mzimu wanga, mzimu wake alimo. Palibe munthu amene sadziwa kuti m'Baibulo amanena za Yesu ngati mwana wa mulungu kapena ngati mawu a mulungu. Palibe munthu amene sadziwa kuti m'Baibulo amanena za Atate. Ndipo zinthu zitatu zonsezo m'Baibulo tikazipeza. Achikunja anapanga zawo. Tsopano tiyenera kudziwa kuti cha original chimakhala chilipo, koma chikabwera cha fegi sichimapangisa kuti cha original chija chikhale chabodza. Chimenechi ndi chinthuso chimene abale tikuyenera kuchidziwa. Si bwino kuti tichose cha original chifukwa chakuti kunabwera cha fegi. Ayi, ndizotheka kuti cha fegi chilipo koma chapanga counterfeit chinthu cha original. Chifukwa mzimu alipo adafungatira madzi. Ndipo kutchula kuti mzimu woyera simunalakwe, inu simunalakwe. Kutchula kuti Atate simunalakwe, kutchula kuti Yesu simunalakwe. Koma zitatuzi kumuzabwera za fake. Chimozimozi mayina amene tikuwaona pano anasinthidwa. Now, imene ndime ndayifotokoza mwa nthawi yayitali chonchi chimene ndimayesa kuchipereka nachi kuti mukazindikire kuti mmene ankalemba Baibulo Agiriki adatengako mbali, ndipo Agirikiwa polisintha kulichosa ku Chingerezi akuchigiriki kulibweresa ku Chingerezi anayesesa pakatipa kuyikapo milungu yawo potengera chikhalidwe cha Mordekai chochosa Hadasi ndi kuyika Estere, kuchosa Yosefe ndi kuyika dzina munalimva lija mpingo wa Mulungu, kuchosa Paulo ndi kuyika, kuchosa Saulo ndi kuyika dzina munalimva lija, kuchosa Barnabas ndi kuyika Zeu. Na muona kuti Zeus mawu akuti US mchipangano chakale chatsopano akupezeka kwambiri pamenepa tangotengako ochepa chabe, koma mukamaona mayina amene amathera ndi US Tadeusz mukaona kuti zikupanga counterfeit ndi mayina akuchipangano chakale amene amathera kuti ya Eliya
amene amathera kuti Yeremiya, amene amathera kuti Yesaya, kazi kumveka zimenezi. Now kuchichewa molo mwake anangotipere mupomboneza ndi yo Bartolomeyo, Mateyo, kazi kumveka zimenezo, anangotikira yo. Chifukwa chichewachi sichiyenda mchamalo amodzi. Choncho ndimati ndikuonetsere kuti pamene tikuphunzira zinthu za Mulungu sibwino kuzionesa ukaswiri kwambiri, chifukwa malemba ndi amene mwamva akanaja kuti iye mumazitcha odziwa chilamulo, mumazitcha okonza zonse. Ndi zimenezi kuti mapeto ake mukupomboneza mawu a Mulungu, mukutaya umboni wa Yesu, mwayiwala kuti ophedwa oyamba sanaphedwe chifukwa cha Sabata, anaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi umboni wa Yesu. Akunena kuti musatchulenso dzina ili pakamwa. Timati tiunikirane zimenezo, kuti tisangoyang'ana mbali imodzi, tiyang'anenso mbali yamene chilamulo chikusinthidwira, chilamulo chikupombonezedwera, chilamulo mene chikuchosedwera. Ndiye inali ngati part 1 yotchula mayinayi, kuti ine ndikangokupasa chithunzithunzi cha mmene anasinthira mayina, ndipo kuchokera ku mayina kukupasani kugawa kuti mayina mukuapeza china Tadeyosi, Bartolomeyosi, Mateyushi, zonsezi kumene kuli US ndi mayina akumadzulo, kumene kwayambira chi westernism chimene chimabweresa chikhalidwe chachikunja pakati pa chipembedzo, kumene kudachokera hip hop kuyilowesa pa chalichi. Kandi kumveka ine ndi chiwesternism kumene kudachokera mavalidwe achikunja kwabweresa pakachisi chiwesternism. Zinthu zosausa zovuta kuzimvesa. Ana Mulungu tichenjere ndi kusamalisa kwambiri pa zinthu zathu zimene inu ndi ine timapanga, poopera kuti tingaoneke ngati anzeru koma tili olakwika. Tiye tipitirize kufuna kuphunzira mpaka pamene Mulungu azatiweruze. Tiye tonse tigwade pansi pamene tamaliza kumvera, tipemphere. Likalemekezeke dzina la Mulungu wakumwambamwamba chifukwa cha nthawi yayitali imene takambirana zimenezi. Yehova, mmenemu muli zina zophonya kulankhula ngati munthu. Tikonzereni zimene zikalunjikisewa anthu kuchoonadi chanu, tikonzereni. Ine mtumiki wanu mmene ndafika yapa ndapereka yankho, kuphatikiza ndi kuphunzitsa komwe, kuphatikiza ndi kuwunikira komwe, kuphatikiza ndi umboni omwe. Yehova, ndinoperewedwa ndikudziwa kuti kuli wanthu amene adalowa msukulu, amene anaphunzira mawu a Mulungu, amene anapanga chonse ndipo munadzoza. Amenewo adzutseni alalikire choonadi chanu, agwire choonadi, aphunzitse choonadi, kuti dziko lapansi likapulumuke. Mwa ine pamene ndikumaliza mundithandize, chifukwa pamene mwasala pang'ono kuchoka pa mpando wachitetezero, nkhawa yanga ndiye kuti musansiye m'bale uyo kunja, musatseke chitetezero. Anyamatawa akuyendayenda chonchi, azimayi atabalalika chonchi, azibambowa atabalalika chonchi. Mwabweze amene abalalika ammitala, mwabweze ankupha, mwabweze amumowa, mwabweze azisangalalo za dziko, mwabwezeko, kuti tonse Ambuye tikapezeke pa inu pamene musanatseke chitetezero. Ine ndi abale awa tipezeke mu ufumu wanu. Ine ndapemphera mu dzina la Yesu. Amen.